Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae lawq, yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Nymrcif aryamq gharduq khawf yawqghaq navluf naeq-aer parya mawr dzoer-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq garkawv lawq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr tafler-awr nae aqdui ha-anr bae tiqkawv lof-aer ghaq parya yurgeuf lar-eu mirnae khawf lawq, laqkhaq caer mir-a aqnyir deuq lawq. Nar nymrcif aryamq gharduq khawf yurdoer muiq-eu lawq, aryamq tiq yamq pyeuf mae siq lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, dzawdeuv nymrcif-eu dzawdeuv khawf aqnyir deuq lawq, yawqghaq navluf bae khawf guiqlanq pyeuf taef-a laer tov-aer jan ma lawq. Nar aqdui ha yawqghaq navluf lawq, yawqghaq navluf gardzaq garkawv yatanq puq taef-a lawq, aqnyir deuq lawq. Nar teumirnae aqdui ha gardzaq garkawv khoer yatanq puq ngae lawq, gardzaq garkawv khoer yanoeq caev-eu jeq jav ngae, aqjox-aer noeqcaev-eu tsaqlar laer aqdui ha tiqkawv lof-aer parya hawgeuf lar-eu mirnae khawf laqkhaq caer mir-a lawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf oekeuv dzeur nar khawf dawqcawq puq lef-awr nae nar, tif tif laer khawf toeqdav naeqlaf nya mae lawq. Nar video maqngeur lawq, aqbar khawf toeqdav naeqlaf nya mae lawr. Nar teumirnae aqbar khawf toeqdav naeqlaf nya mae de lawq. Dawqcawq puq lef-awr nae sanqbof mawqbof nya-eu tsawrhaq jawr khawf jawr mirnae lawr nar, aqbar lawqmur nmr-aq, aqdui ha khaqzaq teu lawq toeqdav yawnyaq nga dov nga laer lawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf bae khawf lawq, kurcawq jeq pyeuf ma. Nymrcif tiqkawv lof-aer aryamq zmq-anr nae lawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar khar-eu laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Tersar gaq gaqlar mir lor lawq, tersar maqgaq lar nar khawf maqgaq muiqlar nya de, aqnyir-awr le-awr laer khawf aernaeq laf nya mae de lawq. Nar gaq nar khawf gaqlar mir-a laer khawf tiqpov aernaeq laf lawr de. Aqnyir deuq, aqdui ha yawqghaq navluf lawq, aqsur arciv aerkeuv ma lawq, aqdui ha yanoeq caev-eu jeq khoer jav mir-a lawr lawq. Nar pardmq lawq, aqnyir deuq, sheuqghae pardmq teu teudmq lafkhoer bae aqdui ha-anr bae maeqnaeq laf-eu khoer lawq, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufni taef maqngeur lawq. Miqyaer lawq, aqjox khawvlav, Miqyaer aqjox sharnoeq lar, Miqyaer dawqkawq nae aqjox taflar, sheuqghae-eu tsawrhaq yawqha-euq nuinoeq taef maqngeur, yawqha nuikhanr taef maqngeur. Aerkhawf Miqyaer bae dawqpae taq-awr nae sheuqghae-eu tsawrhaq bifnya larni gharduq aqdui ha bae maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae lawq. Nar nymrcif lafkhoer nar khawf, dzawdeuv 32 lafkhoer lawq, aqnyir deuq lawq, dzawdeuv 32 lafkhoer jancoer ghovcoer paq-aer lawq, gardzaq shawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu dzawdeuv pyeuf mae lawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf aqjox-aer khawf yawduq bawni gardzaq garkawv yatanq puq mae. Khoer lof-aer durni lawq, aqdui ha gardzaq garkawv yatanq puq-awr nae yanoeq caev-eu jeq jav lof-aer lawq, gardzaq garkawv shawq-eu lawq, ya shawq-eu lof-aer lawq, aqdui ha shawq tsaqni, aqdui ha noeqcaev tsaqni, aqjox-aer sharnoeq-awr nae yanoeq caev lar, aqjox-aer noeqcaev paq nga laer lawq, tiqghaq paq nav gharduq noeqkaf noeqshir noeqzanq-eu aryamq jawrluf maqsiq lawq. Nar nymrcif lawq, dzawdeuv teu lafkhoer aqdui ha yawqghaq navluf ghaq zalar taef-a laer tov-aer jan ma lawq. Aqyuif aqnyir deuq, nar yaerpaq nga, saflar khoernoeq yawbui lawq, saflar khoernoeq yawbui keuvlar paepae mae lawq. Saflar khoernoeq yawbui hawr-eu aqkaq lor laer janr nga lawq, aqnyir deuq lawq, aqkaq lor ngae nar, aqkaqzaq ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr-eu aqkaqzaq deuq lawq, Kalizaq pyeuf-eu lawr, tiqkawv lof-aer lawq uiqlar-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq-awr tiqkawv lof-aer aryamq zmq taf-eu aryamq laer taqdov taq lawq, yaerdawq khawqnymr bae lawr, mirnan khof ardanq bae pov janr mae lawr. Nar jeqnan khof nar khawf jeq pov tiq pov janr laer ghae le nar, teumirnae aqkhar siq nga nae lawq, aqnyir deuq lawq, aqkhar siq nga วันที่ kof-awr nae วันที่ yaef lawq, smq nan nar, วันที่ yaef uqcif paw nar saflar khoernoeq yawbui jav nga. Nar teumirnae yawqghaq navluf khawf kurcawq ma. Aqdui ha aqkaqzaq teu lawq tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf lar khar-eu laer lawr nar, เวียดนาม lawq dzeurlaf-eu mirnan khof nar khawf เวียดนาม jawr-eu, เวียดนาม meuq-anr jawr-eu aqkaqzaq khawf oe-aq. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya gar lawq, ghawqmya gar maqjav lawq, aqnyir deuq lawq, Kalizaq teu uiqler-awr ngaq mirkhanq siq mirkhanq tiqkawv lof uiqler-awr nae Miqyaer jaceuq laer aer-eu lawq, dzeurlaf ngae teu maqjav khawf siq lawq, aqnyir deuq lawq, mirnan khof ngaq nae siqnya aer ma lawr, aqnyir deuq lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, เวียดนาม meuq-anr jawr-eu aqkaqzaq teu lawq, Kalizaq pyeuflar-eu ghawqmya khof maqghae-a siq. Nar teumirnae ghawqmya gar lawq tov lof-aer maqjanr-a siq. Nar teumirnae yawqghaq navluf bae khawf kurcawq jeq pyeuf ma lawr. Aqdui ha aqkaqzaq ngae keuv-a lawq, tiqkawv lof-aer oe-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq lar, tiqkawv lof-aer cawqcawq taf lar khar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma, aqnyir deuq lawq. Nar saflar khoernoeq yawbui-anr khawf oe-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer jaceuq lar-awq laer khawf kurcawq jeq pyeuf ma de lawq. Aqnyir deuq, Aryamq maqbi smq ir-eu gharduq arlawq, ngar tiqpov sarcaf de arlawq, aqdui ha yawqpov navluf khoercawq luf mir arlawq, yawqghaq navluf lawr, sarcaf-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf lar, sarcaf-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkawq tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer jar shawr, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-awq laer khawf khoercawq jeq pyeuf mir arlawq. Nar aqshoe arcuiv cuiv aer keuv ma arlawq, aqdui ha khaqzaq teu ngaq mirkhanq-anr siq mirkhanq-anr jawr-eu mirnae lawr. Aqdui ha mawrdo nae arlawq ir-awr nae ghaq maqbi ir nya nga laer aqdui ha saqlaq aqgeu ghaq maqkaq arlawq, yaerdawq khawf nymr-eu taef maqngeur lawr. Saqlaq yawqghaq yawq lafnyir paw jawr tsawrhaq khawf lawr, tmq aqkhaqzaq-anr bae guiqlanq pyeuf mir-a, tmq aqkhaqzaq-anr bae bi dzawgeuf paq ngae mir-a laer, laer sharnoeq nar khawf bi sarcaf mawf mir-a arlawq. Aqdui ha aqkhaqzaq teu ngaq mirkhanq siq mirkhanq jawr-eu aqkhaqzaq tiqkawv lof-aer Miqyaer dawqkawq yagaq keuv-ir ni gharduq tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae khawf khoercawq jeq pyeuf ma arlawq. Ok, aqmeq laer bof le nga arlawq. Aqsur nga arlawq. Dawqcawq puq ma de dov de arlawq. Teu nae mawqkhawq mawr lar nga arlawq, aryuif nyiq nga arlawq, aryuif nyiq nga. Aqbar yaertiv mirnae lawr, teugar lafkhoer hawr nar aqbar yaertiv mirnae teu nae mawq mawr lar arlawq. Dawqcawq puq ma, aqmeq laer bof naeq laf yawqghaq navluf bae khawf Miqyaer-euq guiqlanq keuvle luf arlawq. Ok, ngar tiqpov sarcaf de ir dawq arlawq. Nawqha daq-aer sarcaf laer aer-awr nae ngar maqsarcaf lawnmr-a khawf, arcuiv maqtsaq nga lawr. Nar teumirnae ngar khawf tiq sarcaf de. Ok, aqnyir deuq, nymrcif aryamq gharduq bae yawqghaq navluf arlawq, yawqghaq navluf mae ghaq bi yurgeuf-eu dawqshar laeqhmq le arlawq. Yawqpov navluf nar pan nga lawr, aqnyir deuq arlawq, yawqpov navluf nar pan nar, aqjeq mirnae maqpan ni nar, dawqshar yurlef-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar nga aernar, pan dawqshar nar lawr, aqhmq pov nar aqnyir deuq pan dawqshar khoer nar, aqcawq-euq khawqseu mirnae lawr, aqcawq-euq khawqseu mirnae, aqhmq pov ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ khoer hmq tif nga arlawq, aqnyir deuq lawr, ลิขสิทธิ์ tif-eu nar, ลิขสิทธิ์ tif baqda mirnae aqhmq pov aqjox paq nga guiqlanq khoer navmaqtser pyeuf ir nya paq-aer maqpyeuf maqir nya mirnae lawr. Nar teumirnae khar ghaenya lof-aer arlawq dawqshar ghaq zalar-eu dawqshar arlawq yurlef irlef-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-aer laer tov-aer laeqhmq lef arlawq nar, khar ghaenya lof-aer lawr nar dawqshar khawf aqjox paq nga, aqdui aqhmq pov narhaq pov narhaq pov luf mir-aer lawr arlawq, aqhmq bymr lawr nar, teumirnae yawqbymr yawq khawf yurdov le-awr nae arlawq ghaq yurgeuf nya paq-aer laer tov-aer sharnoeq-awr nae dawqshar laeqhmq lef jeq pyeuf ma arlawq. Ok, aryamq maqbi smq mir gharduq aqnyir deuq aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq mr caf le khar-eu arlawq, nymrcif-eu jawr deuq khoer aqdui ha yawqghaq navluf bae guiqlanq pyeuf taef-a laer jan ma arlawq. Khoer maqir minav-aer arlawq dawqshar tiqbymr ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Dawqshar teubymr nar aqnyir deuq arlawq aqdui ha ghawqmya pov khawf narhaq luf mae, ghawqmya pov khawf yagaq luf mae. Aerkhawf nymrcif lafkhoer bae Miqyaer ngaq bae ghaq arlawq dawqshar teubymr nae ghaq bifnaeq laf nya. Nar teumirnae yawqghaq navluf bae ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr arlawq. Dawqshar teubymr nae, dawqshar teubymr nar khawf ngar ghaq baq-awr laer aqyawf tsawrmyanr nar arlawq, aqyawf tsawrmyanr nar tov ler mae arlawq, ngar ghaq baq-awr laer lawr. Dawqshar teubymr nar paqlav nae cardov dawqshar pyeuf-a nar, aerkhawf aqdui ha saqlor arjeq dawq yurpar-awr nae aqdui ha-anr bae aqdui ha khaqzaq teu Miqyaer jaceuq nyani arlawq, ghaq yurgeuf-eu dawqshar javni, Miqyaer jaceuq-eu dawqshar javni gharduq aqyawf noeqtmq-awr nae aqyawf yurdov lef-eu dawqshar pyeuf mae arlawq. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf khar-eu arlawq, sharnya nar khawf tiqkawv lof-aer sharnya nya mae de arlawq, aqnyir deuq arlawq. Ngar ghaq baq-awr nuima ghawqshaq ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le gar dawq, ngar nawr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Ngar ghaq baq-awr nuima ghawqshaq ghaeluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur jawr nawr oe-awr cawba le gar dawq, ngar nawr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawq ngaq gheurtuq-awr gawrjawr bi yawnaeq lar-eu mae. Nawq ngaq gheurtuq jawrluf ngae, nawr ngaq-euq gheurtuq-awr yawgov bi yawlar-eu mae. Ngar ghaq baq-awr nuima ghawqshaq yaeqluf ngae, shaqzanq keuvle-awr khanqlanr nae gurluf ngae, ciqcur dzawr nawr oe-awr cawba lekar tawq, ngar nawr mawr ngae, ngamaf paq noeqshaq ma. Nawr ngaq-euq gheurtuq-awr gawrjawr bi yawnaeq lar-eu mae. Nawr ngaq-euq gheurtuq-awr lavsav irluf maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngar dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-euq gheurtuq-awr yawgov bi yawlar-eu mae. Nawr ngaq-euq gheurtuq-awr gawrjawr bi yawnaeq lar-eu mae. Nawr ngaq-euq gheurtuq-awr lavsav irluf maqguv, ghaqkhav ma. Nawr ngar dawqpae jawrluf ngae, nawr ngaq-euq gheurtuq-awr yawgov bi yawlar-eu mae. Nawr ngaq-euq gheurtuq-awr yawgov bi yawlar-eu mae. Aqmeq. Arlawq nyir deuq arlawq, yawshar dawqbymr yawqghaq navluf bae arlawq ghaq bif-eu nae ghaq zalar-eu dawqcar pyeuf taef-a laer toer jan ma arlawq. Ok, nyir deuq, dawqcar dawqbymr lafkhoer bae aqdui ha bae ghaq bifnaeq laf-eu dawqcar pyeuf mae arlawq. Aqdui ha ciqcur saqnaeq dzawr nae arlawq, gardzaq garkawv ciqtanq ciqtuv lef-awr, maqnoeq dov coer-eu noeqcaev shaq-eu arlawq, shaq-eu garkawv khoer yatanq puq ngae tiqjawr, aqdui ha ghaq yurduq aqdui ha bae ghaq bifnaeq laf-awr nae aqdui ha bae bijawr-ir nya khoer-aq Miqyaer taef mae arlawq. Nyir deuq lawq nar, aqdui ha tsofngaer ciqcur saqnaeq arlawq jawrduq-awr jawr ngae tiqjawr, Miqyaer gheurtur laf gar arlawq, Miqyaer aqdui ha dawqpae oe gar aqdui ha dawqluf-eu aryamq lafkhoer bae arlawq. Nyir deuq, Miqyaer aqdui ha bae gheurtur lef ngae tiqjawr arlawq, Miqyaer aqdui ha-anr maqngeur nar khawf dawqpae oe ngae tiqjawr, aqdui ha ghaq zalar mir arlawq. Arlawq nar teu mirnae, dawqcar dawqbymr khawf ngaq bae iqnan gharduq arlawq ghaq bifnaeq laf-eu dawqcar pyeuf mir-a. Nar teu mirnae, yawqghaq navluf bae khawf guiqlanq pyeuf-awr nae yawqghaq navluf khawf ghaq zalar taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Ok, yawqghaq navluf bae dawqcawq tiqpov pawrpuq maqsiq arlawq, oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae dawqcawq puq ma arlawq. Ok, ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga de arlawq, ghawqmya ghaq oekeuv dzeur nga, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf arlawq. Aqtiq laer khawf bofdav naeqlaf nga arlawq, aqdui ha aqkaq ma arlawq, aqdui ha aqkaqzaq teu arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjox paq nga, nyaqlar ngaq laer geuf arlawq, nyir deuq arlawq, yawnyaq ngaq laer lawr, aqdui ha aqkaq ma deuq lawr yawnyaq ngaq arlawq nar, tsawrkhof khawvlar khawf, arkhof khawvlar khawf, aqbar khawf toeqdav nya arlawq nar, tiq khawf arlawq toeqdav naeqlaf nya mirnae khawf yawdoer nya nga laer aernaeq mawf mir-a arlawq nar, ghawqmya ghaq khawf parsar caf nya siq arlawq, yawqghaq yawf maqngeur arlawq, ngaqma khawf tiq ghaq aqyawf sanqbof manqbof nya nga laer-aq, aqyawf sarcaf-eu khoer yawnyaq arlawq, nyir deuq arlawq, aqyawf bae khawf guiqlanq huiq mir-a arlawq, aqyawf baqda mirnae ghawqmya pov Miqyaer gar taqmr laer maqaer-a, aqyawf lawr, aqyawf nar maqshir, aqyawf maq maqshir khoerkeuv-aq, Miqyaer gar mr deli-awr laer taef aer lar le arlawq, nyir deuq arlawq, aqyawf teudawq daer ngaeq naeqlaf mae arlawq, aqmyan khawf lawr, yawqghaq yawq nar gar mr ir-awq maqngeur nar khawf, yawqjeq yawqkhawf mr ir-awq le-awr laer aer lar paq arlawq, aerkhawf ngaqma nar Miqyaer gar mr caf le-awr laer taef aer lar, aqyawf maqshir khoerkeuv ni-aq Miqyaer gar mr ir-awq laer mr davle-awq laer taef aer lar mae arlawq nar, aqyawf ghaq biflaf-eu ngeur mae arlawq, aerkhawf ghawqmya pov aqdui ha ghaq baq lar mir-aer lawr, byaerdzae paq ghae nya arlawq, aerkhawf maqbyaerdzae arlawq, nyir deuq arlawq, Miqyaer ghaq bifnaeq laf mae arlawq, Miqyaer ghaq bifnaeq laf ngae-aq, iqbax sarpyaeq ma Miqyaer-or laer khawr khawr ma aernaeq ma arlawq, toer noeq-eu toer sharnoeq-eu maqsaq nya laer lawr, nyir deuq arlawq. Ok, narhaq muiq mir-a jeq ghaq zalar mir-a, Miqyaer bosav luf-ur jeq lawq, guiqlanq huiqma de, Miqyaer bosav luf-ur. Nawqha ngaeqcawq naeqlaf-awr nae nawqha dawqshawq puq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma arlawq, tiq ghaq taef-aer dawq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer maqya jawr ni lawr. Aqdui ha tirghaq tov-ir dawq ngaeqcawq mirnae khawf laqkhaq caer mir-a. Aerkhawf aqdirmar aernar, ngar dawq ngaeq-eu teu nar maqnya nya daef arlawr nyir deuq arlawr tsawrhaq maeqshi paw jawr nae tiqkawv lof-aer mawr dzoer nae dawq ngaeq ngaeq nar, ngaq bae lar ngaq ngaq laer lar ngaq ngaq nar maqsher, aqjeq ngaeq paq nga laer laer, kheq laer taef-aer tae jawr ma nga lawr. Dawq ngaeq ngaeq-aer maqnya mir-aer lawr nar, teumirnae ghawqmya pov ghawqmya ghaq ngaeqcawq lef ngae maqngeur nar khawf ghawqmya ghaq nya tanqpuq ngae maqngaeq cawq mawf mirnae maqngeur daef arlawr. Aerkhawf ngar dawq ngaeqcawq-eu tov laer maqnya mir-aer lawr. Yawqha ghawqmya ghaq bae nuima lar nar laer maqsiq arlawr. Nuima lar nar laer tsawrhaq jawr lar nar khawf iqbax sharpyaeq ma arlawr. Facebook paw maqaer, dawq ngaeqcawq nae tov yamawr nae ngaeqcawq paw ngaeqcawq maqaer lawr. Teu nar dawq ngaeqcawq maqnya nya arlawr. Nar teumirnae iqbax sharpyaeq ma. Aerkhawf maeqhu paw laejae davma de arlawr, dawq ngaeqcawq nyani cawqcawq taf nyani laer lawr nyir deuq arlawr. Ngar khawf toer maqpyaeq ni arlawr, maqngaeq cawq nya nya laer aernae pyaeqdzae laer toer toer maqngeur arlawr nyir deuq arlawr. Aerkhawf ngar Facebook lafkhoer bae ngaq nae cawqcawq lar tsawrhaq nar yagui mawr mae arlawr. Dawq ngaeqcawq-eu maqnya mirnae iqbax sharpyaeq ma de laer boftaq-euq nga lawr. Ngaq-euq Facebook lafkhoer bae lawr ghawqmya ghaq dawq maqngaeq cawq lef nga le laer toer sharnoeq maqsiq arlawr. Nar teumirnae toer bofdav taef-a. Aqyawf ha yamawr ngae tiqjawr ngar dawq ngaeqcawq maqnya nya laer aqyawf ha ghovshaw nya le, ghovshaw ler paq-aer lawr laer bofdav taef-a arlawr. Ok. Jeq laer bof le-a. สวัสดีค่ะ saqlaq jeq lawr dawqshawq puq ma de aqyuif-eu de arlawr. Yawqpov navluf khar oe ur ngae arlawr, yawqpov navluf khar lar ngae aqyuif yamawr mirnae khawf nuima yawlmr nya de arlawr. Nawr ghawqmya pov ghawqmya ghaq-anr khawf lawr cantae naeqlaf-awr nae nuima yawlmr nya arlawr. Toer cantae-awr nae ghaq bifnaeq laf-eu tsawrhaq jawr mirnae lawr guiqlanq huiqma de arlawr. สวัสดีทุกคนนะครับ dawqshawq puq ma, yawqha navluf dawqshawq puq ma. Ok. Aqnyir deuq, aqdui ha aryamq maqbi smq ir-eu gharduq aqdui ha tiqjeq saer tiqjeq arlawr maeqhu paw mr davlef khar-eu arlawr nyir deuq. Ok. Ngar siqduq bof par de arlawr. Ok. Nymrcif-eu arlawr, nymrcif lafkhoer nar aqdui ha aqshoe arlawr ardanq bae ngae arciv aerkeuv taq ma nyir deuq arlawr. Nymrcif-eu garkawv khoer nar, yawqha navluf bae khawf ghaq zaler-eu garkawv pyeuf taef-a laer noeqtmq ma. Yawqghaq navluf gardzaq garkawv khoer yatanqpuq-eu jeq jav mirnae lawr, aqdui ha Kalizaq pyeuflar lawrkhawf aqdui ha gardzaq garkawv shawq paq-ir-eu, noeqcaev paq-ir-eu, yawdoer shaq-eu garkawv arlawr, ghawqmya garkawv jav mya lawr, aqdui ha maqsiq nya-eu garkawv khawf yanoeq caev, aqdui ha siqnya lawrkhawf yawdoer shaq-eu garkawv khawf yanoeq caev-eu garkawv khawf jav mya lawr. Aerkhawf aqdui ha maqnoeq caev laeq ni arlawr, aqdui ha nuinoeq taef-aer maqngeur-eu. Aerkhawf Miqyaer aqdui ha bae aqjox maeqnaeq laf la. Sheuqghae-eu pardmq teu lafkhoer bae aqdui ha sheuqghae nyani taef maqngeur-eu. Aqdui ha Miqyaer-anr bae dawqpae taq-awr nae aqdui ha sheuqghae nyani laer maeqnaeq laf arlawr. Yawqghaq yawq arlawr, yawqdmq yawq lawnmr-aq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq lawnmr-aq, yawqhar yawqha dawqpae taq-eu garkawv taef-aer maeqtaq arlawr. Aerkhawf pardmq teu dmq lafkhoer bae aqdui ha-anr bae yawqhar yawqha yawnya maqngeur-eu, yawqhar yawqha yawbymr maqngeur-eu, aerkhawf Miqyaer-anr dawqpae taq-eu laer maeqtaq arlawr. Nar teumirnae garkawv teu kawv lafkhoer aqdui ha yawqghaq navluf bae guiqlanq pyeuf mae laer toer jan ma arlawr nyir deuq. Ok. Garkawv uqdzan maqter guiqlanq maqhaeq maqngeur mae arlawr nyir deuq arlawr. Aqdui ha siqnya paq-aer arlawr, aqjeq mirnae aqdui ha garkawv teu kawv bae ya dzawgeuf la laer aqdui ha garkawv teu kawv hawlar ma. Saqlaqma arlawr, saqlaqma, saqlaqma kawv-aer arlawr, เก่งมากแล้วค่ะ jeq arlawr, guiqlanq huiqma de saqlaqma-awr arlawr. Ghawqmya pov saqlaqma, saqlaqma nae pyeuf yaqkhaw-eu jeq-anr khawf dur nya de arlawr. Dzeurlaf ngae, dzeurlaf jawr arlawr, saqlaqma oe-awr nae tiqkawv laer maeqbawq bawq lar arlawr. Nar saqlaqma nar aqyawf aer mir-a arlawr, aqyawf tiqpov aernaeq laf arlawr. Aqyawf nar tsawrhaq bae piqtaeq-eu arlawr, tsawrhaq bae nuima piqtaeq yawkawr nya laer lawr, toer ghae tsawrhaq nya laer aer arlawr, saqlaqma lawr nar, ngar khawf arlawr saqlaqma le dur nya arlawr. Nar saqlaqma ghaqler lof-aer ngar khawf ghaqler ma laer jan ma de arlawr, saqlaqma-awr. Guiqlanq huiqma arlawr, oe-awr nae dawqcawq puq le naeqlaf mirnae. Ok. Khawrkhawr ma ir ma de arlawr nyir deuq arlawr. Nymr arda dawqdawq par jawr nar khawf maqpar ya ircaf nga lawr nyir deuq arlawr. Teumirnae khawrkhawr ma ir ma. Nymrcif lafkhoer nar jawrdeuv 32 arlawr, 32, ok, arciv irjae nga. Jawrdeuv 32 lafkhoer, gaq ir-a le. Ok, tiqdawq, ok, garjav nga. Ok, jawrdeuv 32 lafkhoer-aq, aqjox aer nga aernar, jancoer ghovcoer paq-aer gardzaq shawq-eu, aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu laer aernar, ghawqmya ghaq ngaq lof-aer noeq-eu maqsiq arlawr. Ngar sheuqghae tsawrhaq maqngeur, ngar maqsheuqghae nya mirnae ngar sheuqghae tsawrhaq maqngeur laer ngaq lof-aer noeq-eu tsawrhaq jawr maqsiq arlawr. Ngar maqsheuqghae mawfnya arlawr. Dawrcoeni aernar, dawrcoeni aernar lawr nyir deuq arlawr, ngar maqsheuqghae mawfnya arlawr. Sheuqghae naeqlaf-eu sheuqmaeq naeqlaf-eu tsawrhaq arlawr maqjawr-a ngaq daefzir lafkhoer bae arlawr. Dawrcoeni aernar arlawr, ngar nar zaqzaq ngae nae aqda maqjawr arlawr, ngaqma jawr taef-a. Nar teumirnae aqma jawr-eu taef mirnae sheuqghae maeqnaeq laf-eu khoer hmq arcuiv yawkhav-aer teq nya nga bae lawr. Aqma nar, aqma-euq saevdzeuf, zaqmiq aqbur-eu saevdzeuf nar arcuiv yawnanq nanq laer ghae mae lawr. Arcuiv noeqcaev-eu khoer khawf arcuiv maqmar mar ma-aer laer tov laer ghae mir-a lawr. Arlawq, aqdirmar nar arghaq nae jawr mae de. Aerkhawf maeqmyaq nar zaqmiq aqbur nar, zaqmiq aqbur nar tov ghae mae lawr. Arcuiv yawnanq nanq laer nuima khawf yawr paq nga. Nuima yawnanq, arlawq, nuima yawnanq laer ghae mae lawr. Nar teumirnae sheuqghae-eu laer aer-eu keuvlar ngae tiqjawr sheuqghae-eu laer aer-eu teu nga bae dawrcoeni aernar, yawdoer saq nya, arlawq, yawdoer saq-eu garkawv pyeuf nya. Nymr keuvni, arlawq, nymr keuvni yawdoer saq mir-a. Nar aerkhawf nymr-aq nymr khawf yawsaq mir-a laer noeq lawr khawf lawr. Khoerngae navmaqtser-aq Miqyaer tiqtiv yurdav naeqlaf mir-a de, arlawq, yawqhar yawqha khoer tiqtiv siqnya mir-a, arlawq, siqlar mir-a, arlawq. Nar teumirnae aqyuif deuq, ngar sheuqghae-eu tsawrhaq maqngeur nya, arlawq. Danqbae ngaq nae sharnoeq-eu jeq aer ma lawr, ngar sheuqghae-eu tsawrhaq maqngeur nya, ngar tov laer sheuqghae jeq maqngeur nya, arlawq, laer noeq nya. Aerkhawf Miqyaer dawqkhawq aqdui ha bae aernaeq taq-euq ghawqmya dawq jav-eu baqda mirnae, aqdui ha, arlawq, yawqhar yawqha dawqpae maqtaq ni Miqyaer dawqkhawq bae dawqpae taq-awr nae, aqlawq lawq-aer ya hageuf coer lar mae, arlawq. Miqyaer aqdui ha yawqghaq navluf-anr bae zaqmiq aqbur maqaer, zaqyo aqli maqaer, aqyawf-anr saevdzeuf-anr, arlawq, aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni bae-anr naeqlaf, arlawq, aqyawf-euq saevdzeuf khoer-aq sheuqghae-eu, arlawq, sheuqghae-eu Miqyaer pyeuf-a. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf zaqmiq aqbur maqaer, zaqyo aqli maqaer, sheuqghae-eu saevdzeuf khoer hmq anr lof-aq. Nar aqdui ha ya sheuqghae ngae, arlawq, ya sheuqghae ngae khoer, Miqyaer aqdui ha maqmr nya-eu tiv-anr maqmr nya jeq-anr maqbi mr naeqlaf. Nar Miqyaer aqdui ha-anr bi mr ngae tiqjawr, aqdui ha taef-aer maqbyaerdzae naeqlaf. Aqdui ha mrnya ni, arlawq, mrpyeuf nya ni aqyawf ghaq bifnaeq laf mae, arlawq. Nar teumirnae, aqlawq lawq-aer aqdui ha tiqtiv sair tiqtiv, arlawq, aqdui ha maqsheuqghae nya nya. Aerkhawf sheuqghae-eu tsawrhaq, maqsheuqghae tsawrhaq maqngeur nya laer aerkhawf, aqdui ha Miqyaer dawqkawq bae dawqpae ya taq lar mae. Nar teumirnae, aqdui ha aqlawq lawq-aer sheuqghae dzaw lar khar-eu laer khoercawq ma. Arlawq, ngar khawf lawr, ngar khawf ya sheuqghae dzaw siq. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer lawr, tiqkawv lof-aer aqdui ha hawhaw-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf yurgeuf-aer, arlawq, sharnoeq caw nae tiqkawv lof-aer huiqlar ma, arlawq, nyir deuq nar. Irdzaq ma hae, arlawq. Cantae paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu deuq-aq, arlawq, gardzaq sawq nya-eu mae, arlawq. Aqdui ha tiqghaq paq-aer bae cantae laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha nuima taqcoer tsawrhaq bae cantae mir-a lawr, arlawq. Gardzaq garkawv yanr tmqpuq ngae khawf, gardzaq garkawv sawq nya paq-aer ghae-eu tsawrhaq bae cantae mawf mir-a lawr, nyir deuq, arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf khawf sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufni aqdui ha gardzaq garkawv khoer ya sawq nya nga. Jarlif ardeuv tiq, arlawq, Tersaqlorni deuvma nyiq deuvyaq yaef-anr nae ghoeq lafkhoer aqyawf aertaq nga aernar, ngamaf nawmaf-anr gaqdui dui-eu mirnae, Miqyaer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taef-aer nawmaf-anr bif-eu maqngeur, arlawq. Ngamaf mawrdo khawf nawmaf-anr bifmawf duidui-eu mir-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-aq, ngamaf zawr gaq-eu tsawrhaq deuq pyeuflar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf nawmaf naeq-aer jawr ngae, mrdoer shardoer duidui-eu laejae duidui-eu gar nawmaf noeqdov lar taef-a, arlawq. Ngamaf nawmaf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq luf ngae, nawmaf tiqghaq-anr-iq, arlawq, maqya darni, ngamaf uqcif nan'ghanr maqaer, gar mrluf, gar mr-euq ma jeq, arlawq, nyir deuq, iqbax sarpaeq ma de, arlawq, guiqlaeq tov-aer guiqlaeq-eu arpov bawlar nya, arlawq, teumirnae iqbax sarpaeq ma. Aqnyir deuq, teugar jarlif ardeuv teugar lafkhoer bae mawrlar ngae tiqjawr nyir deuq, ghaqkhaer Pawrluv nae bof-aq de, arlawq, tiq Tersaqlorni teu lafkhoer-aq ghaqkhaer Pawrluv nae bof nga. Teugar bae mawrlar tiqjeq khoer nar, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq taef-aer bif-eu maqngeur nga, arlawq. Aqyawf mawrdo, arlawq, aqyawf-euq daefzir khoer lawrnaeq nga, bifnaeq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq saevdzeuf aer ma. Nar teumirnae aqnyir deuq, arlawq, maeqpaw ircaf ma. Tiq, jancoer ghovcoer paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq, arlawq, jancoer ghovcoer paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq, aqdui ha yawqghaq navluf jancoer ghovcoer ni tsawrhaq pyeufmawf taef-a laer taer jan ma, arlawq, nyir deuq. Ngar teukawv lafkhoer lawr, teukawv lafkhoer teu caev lafkhoer lawr, tiq lafkhoer teugar bae lawr, teugar yagui ngae ghawqmya pov, yawqhar yawqha bae nuima bae, arlawq, garmyaq nae beuv lof-aer narlar nya, arlawq, micaer nae tsawv lof-aer narlar nya nyir deuq. Tov-aer narlar ngae tiqjawr, Ngar sarkir kamq-eu, tiq ghaq sarkir kamq-eu tsawrhaq, ngar tiq ghaq lawr, ngar tiq ghaq sarkir kamq-eu, sarkir kamq naeqlaf gar yagaq haw-iq arlawq nyir deuq lawr, dawq khawf ngaeq-eu arlawq ngaeq kaf ngaeq shir nya. Aqyawf nar aqyawf jov-aer nga aernar, aqyawf-aq Miqyaer-euq dawqkawq gui ngae, nuima-anr bae deuqlar-eu tsanr bae gui mawr nar, aqyawf nar maqgui ni arlawq maqgui ni can dzeur-eu laer-a. Aerkhawf Miqyaer-euq dawqkawq teu aqdui ha-anr bae maeqnaeq laf-eu arlawq dawqkawq pyeuf-a. Aqdui ha-anr bae maeqpar arlawq aqdui ha-anr bae maeqbyan tsawrhaq bipyeuf ni. Nar teumirnae ghawqmya pov yaerdawq teu aqdui ha-anr bae darcuir pyeuf naeqlaf, aqdui ha-anr bae diq naeqlaf-eu, aqdui ha-anr bae toeqtsov naeqlaf-eu arlawq. Nar teumirnae ghawqmya pov aqdui ha yaerbof gui ngae, or laer ngaq bae nyaeflaeq lar ghardur nya laer khawf noeqlar mir-a lawr arlawq. Nar yaerbof teu nar ghawqmya jeq pyeuf-a arlawq. Aqcoer khawf pyeuf-a arlawq nyir deuq lawr, aqcoer khoernar zaqnanq arlawq guiqlanq saflar paw Miqyaer janlar baebae ngae zaqnanq aqner zaqnanq pyeuf mir-a lawr arlawq. Nar teumirnae zaqnanq pyeuf ngae aqcoer yadawr mir-a lawr arlawq huiqlar ni arlawq gharduq. Nar aqcoer tae maqngeur arlawq pawli khawf pyeuf-a laer aertaq de arlawq. Daqnoq lawr nyir deuq arlawq pawli khawf pyeuf-a. Miqyaer dawqkawq teu lawr aqdui ha ghawqmya pov aqjeq mirnae yaerdawq teu ngaq bae tae suflar le, aqjeq mirnae ngaq taef aerlar ghardur le laer noeqlar mir-a lawr arlawq. Nar micaer khawf pyeuf-a, daqmor khawf pyeuf-a arlawq, yaerdawq teu ghawqmya jeq pyeuf-a. Aqdui ha bae diq ni aqdui ha bae mawrkawr taev pyeuf ni arlawq nyir deuq arlawq. Caeqma micaer teu-aq, daemor nae arlawq diqpuq nae maqya khov miqdzaq nae maqya peuv nar, maqdov lar mir-a lawr, tiq hmq maqdov lar arlawq nyir deuq arlawq. Caeqma micaer teu nar teumirnae aqdui ha-euq daefzir khawf yawmuiq jeq dovlar ni gharduq aqdui ha-euq saflar paw khawf arlawq caeqma pyeuflar ni, diqpuq nae yabi kov miqdzaq nae khawf yabi yalanr lanr mae de arlawq. Nar teumirnae aqdui ha daefzir khoer ghawqmya pov nuima bae deuqlar-eu tsanr yatanqpuq ngae Miqyaer ngaq bae or yawkhav-aer toeqciv naeqlaf-eu tsanr nga laer aqdui ha ya ghovshaw nga lawr. Ardanqbae jeq arlawq, ardanqbae jeq khoer aqjox aertaq nga aernar, tsawrhaq tiq ghaq sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu-aq, cantae-eu tsawrhaq yajawr-eu mae. Cantae-eu tsawrhaq maqjawr nar, canner gha-eu taefmae. Sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf ma laer aerkhawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr nar, canner gha-eu tsawrhaq pyeuf taef laer-a. Teugar dawrcoeni aertaq nar, dawrcoeni aernar khawf nuima deuqlar mir-a arlawq. Ngar aqsur aer ma, ngar sheuqghae-eu tsawrhaq aer-eu teu yawdoer-aer arlawq, yawdoer saqnya arlawq, ngar sheuqghae aer teu lawr. Nar dawrcoeni aernar maqsheuqghae mawfnya arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf nar khawf ghawqmya jeq jeqhu paw arlawq, maeqhu paw yacanr nae ghawqmya jeq yalaeqhmq-anr, ghawqmya jeq aqcawq-eu baqter yatanqpuq-aq arlawq, ghawqmya pov aqcawq-eu baqter yanav, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf mirnae ardanqbae-eu, ardanqbae-eu ghaq pyeuf mirnae arlawq. Nar teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu teu, ngar sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf ma laer aerkhawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr, aqdui ha bae ghoerlar-eu tsawrhaq maqjawr, aqdui ha bae tanqsar lar-eu, tanqsar lar-eu khoernar cawba naeqlaf laer dawrjir dzaq lawr nyir deuq arlawq. Maqjawr nar aqdui ha canner gha-eu tsawrhaq jeq nga-iq laer khawf noeq khanr deuq-aq. Nar teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha sar sawr lar ngae, ngar cantae-eu tsawrhaq jawr mae laf laer teu laer sharnoeq lar ngae, ngaq bae-aq arlawq cantae tsawrhaq maqjawr nya laer noeqlar nya, mawrlar nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngar nar tiq ghaq taef yawkhav jawr-eu arlawq nyir deuq lawr, ngar nar tiq ghaq taef jawr nar ngaq bae nuima sharjeq nya arlawq nyir deuq lawr nar, tmr tmr maqmuiq-a de arlawq nyir deuq lawr, maqmuiq-a arlawq. Yawqha-euq ghaq ba jeq khoer mq aerdov le ma lawr. Aqjeq paq nga aqbar khawf mawr maqdzaeqlar mir-aer lawr, mawr dzaeqlar mirnae. Nar teumirnae โลกส่วนตัวสูง lawr, taq paw aernar โลกส่วนตัวสูง laer aer nga lawr, nga lawr, โลกส่วนตัวสูง nya nar, teu aqnyir deuq, teu baqda mirnae canner gha-eu tsawrhaq pyeuf nya arlawq, canner gha-eu tsawrhaq pyeuf-eu, cantae-eu tsawrhaq maqjawr mirnae yawqhar yawqha khawmawr lar ngae terzawq aer ma. Nar teu baqda mirnae aqcawq ha arlawq, cantae-eu tsawrhaq, aqcawq ha jan coer ghoe coer-eu teunav maqshir ya pyeuflar nga laer mawrlar mir-a lawr, yawqhar yawqha lawr, nar teu hmq nar yawqhar ghaq baq jeq mir-a lawr. Oke, maeqhu paw ircaf mae-a, maeqhu paw ircaf-eu nyiq kawv tiqkawv khoernar aqjeq nga aernar, cantae-eu tsawrhaq arlawq, jan coer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr cantae mae. Maqjan coer nar maqcantae-a arlawq. Aqsur aer lof-aer, aqdui ha cantae-eu tsawrhaq jawr ni gharduq aqcawq ghoe coer jan coer-eu ni yadaef nga. Ghoe coer jan coer ni yamr naeq nga. Aqyawf ha nuima taqni, aqyawf ha shaq ngae, aqdui ha yawqha mr maqbi dzae-a laer, aqyawf ha jan coer ghoe coer ni, aqyawf ha gardzaq garkawv tanqpuq ngae aqdui ha jawr mae laer aqyawf ha ghoe coer jan coer ni, aqdui ha yadaef maeqnaeq nga jeqhu aqyawf ha-anr bae yabi mawr nga. Aqyawf ha aqdui ha-anr bae cantae larni gharduq aer ma. Nar aqdui ha-anr bae bi cantae aer khoer nar aqdui ha-euq daqpaer bipyeuf laer maqngeur de, aqdui ha-euq lornawv-anr bipyeuf laer maqngeur de. Aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-aer khoer nae aqyawf ha-anr bae bi gor larni, aqyawf ha bae bi huiq larni gharduq bawrtov yadawq-a. Aqdui ha-eu gharduq maqngeur. Ngar sheuqghae tsawrhaq pyeufle laer aer ngae tiqjawr, yawqhar yawqha muiqni gharduq taef-aer tov-eu tsawrhaq sheuqghae tsawrhaq maqngeur-a. Arlawq, dawrcoeni aernar, sheuqghae-eu tsawrhaq khoer nar, aqdui ha bae cantae lar-eu tsawrhaq khoer muiqdav larni huiqdav larni. Arlawq, dawrcoeni aernar, ngar khawf tmr mq ma nyir deuq. Aqjeq mirnae ngar, arlawq, yawmuiq muiq-aer, jawr paq nga, noeqcaev nae tiqghaq paq bae aqjeq mirnae maqsheuqghanr peuq nga aernar, yawqhar yawqha tiqtiv, arlawq, nyir deuq, arlawq, yawqhar yawqha tiqtiv khoer maqghaqler-eu canr jav nya, arlawq, maqghaqler canr aer khoer nar, ngar โลกส่วนตัวสูง mirnae lawr, ngar yawqha yawqha taef-aer doer jawr mawf mirnae lawr, nyir deuq, arlawq, aqcawq nae-aer arcuiv kheuq ir-eu yawshaq nya, arlawq, nar tmr maqghaqler-eu baqda mirnae, arcuiv tiqghaq paq bae sheuqghae laer aer khoer ngaq bae yawshaq nya, arlawq. Yawqha aqcawq bae sheuqghae ma laer aer nae noeqcaev nae nar, ardanq bae nae noeqcaev lof-aer arshaq shaq keuvni ya sheuqghae-a, arlawq. Nar sheuqghae ma laer aer ngae, sheuqghae mawf ngae sheuqghae, maqsheuqghae ngae maqsheuqghae laer toer maqgeuf nya. Nar teumirnae yawqhar yawqha maqghaqler canr jav mirnae, teu nar maqnoeqcaev peuq nya siq, arlawq. Aerkhawf tiqnan noeqcaev lar ma, arlawq, tiqnan noeqcaev nya-eu arnan jav lar ma. Yawqhar yawqha, arlawq, ghaq baq baq-eu canr bae ghaqler ngae tiqjawr, aqdui ha tiqghaq paq bae ya sheuqghae, arlawq. Tsawrhaq yawqghaq navluf, aqdui ha ya sheuqghanr ya sheuq bymr nya. Aerlef nar, tsawrhaq yawqghaq navluf, aqdui ha-eu, arlawq, aqdui ha-eu aqjox paq nga, aqdui ha nae sheuqghanr ghaq yajawr-a, arlawq. Maqngeur nar, aqdui ha sheuqghanr ghaq maqjawr nar, aqdui ha khawf maqhuiq lar nya. Teugar sheuqghae pardmq lafkhoer bae anr mae. Aqdui ha sheuqghanr tsawrhaq maqjawr nar, aqdui ha maqhuiq lar nya. Nar teu taef maqngeur, Miqyaer aqdui ha bae maeqnaeq laf-eu khoer nar, aqdui ha yawqhar yawqha taef maqngeur, aerkhawf aqcawq-eu gharduq, arlawq, yamr naeq-a, aqcawq-eu gharduq ya sheuqghanr taq. Nar aryaer huiq jeq khoer nar, Miqyaer-euq mirkhanq khoer khawf huiqler ni, arlawq, Miqyaer-euq mirkhanq, Miqyaer-euq dawqkawq khoer, arlawq, irkhawf ni gharduq aqdui ha ya sheuqghanr taq-eu tsawrhaq yajawr-a laer aer geuf, arlawq. Aqdui ha Kalizaq teu ghawqmya pov Kalizaq pyeuflar-awr nae, aqmyan khawf aqyawf tiqlof-aer, aqmyan khawf aqyawf tiqlof-aer taef nya laer noeq-eu aryamq bawlar-eu maqsiq, arlawq. Aerkhawf, ngaeqkaq ngaeqshir nya, arlawq. Ngar aermawf-eu jeq khoer nar, aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu armyav khof khawf Kalizaq ma laer aer-awr nae aqyawf tiqlof-aer taef jawr nar, maqhuiq la, arlawq, guiqlanq saflar paw maqhuiq la. Nar teumirnae ghawqmya pov aqjeq mirnae ghaq baq baq nga aernar, aqdui ha aqcawq bae sheuqghanr ir-eu, aqdui ha guiqlanq dawq maeq ir-eu, aqdui ha guiqlanq dawq khoer Miqyaer dawqkawq khoer khawf ir ni gharduq aqdui ha maqmr ir-eu mirnae, aqmyan khawf aqyawf tiqlof-aer taef nyaef taq-awr nae, aqmyan khawf aqyawf tiqgar taef jawr taq baqda mirnae, arlawq. Aqyuif deuq, lanqshir teu aqjeq mirnae lanqshir pyeuf nga aernar, ircuf khoer urlar-eu canr taef jav nga, dov ir-eu canr maqjav nga. Nar teumirnae, lanqshir khoer pyeuf nga, arlawq. Teumirnae aqdui ha urlar-eu taef maqngeur, aqdui ha dov ir-eu, arlawq, dov ir-eu aer khoer nar Miqyaer dawqkawq taef-aer yur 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 uiq-awr nae, arlawq, dzer-eu taq maqngeur. Aerkhawf aqdui ha Miqyaer dawqkawq teu ngaeqdov, arlawq, ghaq bi-eu teu yajav nga laer aer geuf, arlawq. Miqyaer paw-aer caf ma. Smq kawv tiqkawv nar, arlawq, ghawqmya ghaq sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aer-eu khawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr, arlawq, jancoer paq-aer maqghae-eu mirnae mae, arlawq. Nar oeq nar khawf, saevdzeuf muiq-awr gardzaq garkawv shawqnya-eu tsawrhaq, jancoer ghovcoer paq-aer ghae-eu sheuqghae-eu tsawrhaq mae, arlawq. Saevdzeuf muiq taef-aer maqngeur, arlawq, nyir deuq, arlawq, gardzaq garkawv shawqnya-eu tsawrhaq teu nar jancoer tsawrhaq pyeuf nga, arlawq. Nar ngaq khoer nar aqgeujeq nga aernar, sheuqghae-eu deuq heu smr jeq artiv gorlar-eu mae. Tiv, guiqlanq saflar paw. Nyiq, mr-eu jeq mrnya dzaeqlar. Smr, gardzaq shawqnya noeqcaev nya-eu, arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq teu smr jeq huiqlar mae laer aertaq. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya pov aqdui ha aqmyan khawf Kalizaq pyeuf ma laer aer-awr nae, aqdui ha mrdov aqdui ha paqkaq laer aer nga nae taq paw nar, Miqyaer dawqkawq ngaeq-eu, arlawq, guiqlanq dawqtsaf gaq-eu khoer hmq maqjav nar, aqdui ha huiqlar-eu laer aer-eu khoer hmq, arlawq, arciv yawshaq nga. Aqmyan khawf yawqha taef-aer, arlawq, or uiq taq-eu mirnae lawr, irdov canr maqjav mirnae lawr, guiqlanq pyeuf ir canr maqjav mirnae, arsaq lar ngae-aq lanqshir khoer pyeuflar nga, arlawq. Nar, kof kawv tiqkawv khoer nar aqgeujeq nga aernar, jancoer ghovcoer paq-aer gardzaq garkawv shawq-eu laer aer-eu-aq, garkawv yawshaq jeq-anr noeqcaev-eu gar mawrlar mae, arlawq. Gardzaq garkawv shawq-eu aer khoer aqdui ha ghawqmya pov aqnyir dawq, aqdui ha siqnya-eu hawr-eu aqdui ha noeqmawr nya-eu garkawv taef maqya tanqpuq mir-a lawr. Aqdui ha maqnoeq keuv coer-euq garkawv khawf ya tanqpuq lar mir-a lawr. Nar, aqdui ha maqnoeq keuv coer-eu jeq khawf, aqdui ha maqmawr haw-eu jeq khawf ya tanqpuq lar mir-a lawr. Khoerngae aqdui ha yanoeq caev-eu aryamq khoer lafkhoer bae a lawr. Khoerngae mae a lawr, yawdoer shaq-eu. Aerkhawf aqdui ha sheuqyaeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu teu yawshaq lafkhoer tov laer shaq-eu garkawv pyeuf khawf, aqdui ha yanoeq caev nya nga nyir dawq a lawr. Nar, siqkawv tiqkawv lafkhoer bae, jancoer paq-aer a lawr, gardzaq garkawv, siqkawv tiqkawv maqngeur nga lawr, iqbax sarmaeq ma a lawr. Siqkawv tiqkawv nga. Siqkawv tiqkawv nar, jancoer paq-aer gardzaq shawq-eu-aq, garkawv yawshaq noeqcaev nya-eu taef-aer maqngeur a lawr. Yaw, aqmyanluf noeqcaev mawf-awr noeqcaev peuq-eu daefjeq daefkawv shardaef sharnar ya anr-eu mae a lawr. Teunar aqyawf-euq shaevdzeuf khoer pyeuf-ir nga a lawr. Aqmyan khawf ya noeqcaev ngae, garkawv yawshaq khawf ya noeqcaev ngae, aqyawf ha maqguv ni a lawr noeqcaev peuq a lawr, shardaef sharnar ya anr-eu. Nar, yaef nar, maqcaev marcaev-aer a lawr, maqnoeqcaev mawf, maqnoeqcaev peuq-eu-aq, noeqcaev-eu gar nae yawduq maqbaw-eu navmaqtser doer dzaeq-eu mae a lawr. Aqnyir dawq, aqdui ha yawqghaq navluf a lawr, gardzaq garkawv khoer tiqjeqpaq-anr bae ya tanqpuq ngae, yanoeqcaev-eu tsanr, yanoeqcaev-eu aryamq lafkhoer jav ngae, aqdui ha maqma marma a lawr, aqdui ha maqduq marduq-aer toer ghae ngae-aq, noeqcaev-awr nae noeqcaev laef navmaqtser doer-a laer aertaq a lawr. Nar, dawrcoeni aernar teudawq nga bae, nuima bae yawkhav-aer a lawr, toeqlar nya, toeqciv lar nya a lawr. Ngar yawdoer shaq-eu noeqcaev-eu jeq jav nya a lawr, nyir dawq lawr, dawrcoeni aernar lawr. Nar, teu hmq teu garkawv teu baqda mirnae ngar ghaq a lawr, ngar ghaq zalar nya, yanoeqcaev nya a lawr. Nar, maqdur marduq-aer aryamq taef dawqdawq jawr nar khawf, guiqlanq maqpyeuf nga laer lawr. Aqdui ha aqkawr nar dawq-eu paw, khawr irtsav-ir ngae mawrlar mae a lawr, nyir dawq. Aqdui ha yanoeqcaev-eu khoer arnavni a lawr, aqdui ha-anr bae arnavni jav nga laer lawr. Nar ghawqmya jeq teugar lafkhoer dawq-eu paw jav a lawr. Nar teumirnae hawtsaf ma-aer a lawr. Nyiq jeq tiqjeq, nyiq jeq tiqjeq khoernar, noeqcaev-eu garkawv yawshaq aqjox-aer ghae laf. Noeqcaev-eu garkawv yawshaq khoer aqjox ghae laf. Tiq, tsawrhaq ghawqmyani a lawr, nuima maqtsaq-eu jeq noeqcaev-eu, teu hmq mae yawkhav-aer shaq-eu nyir dawq. Teu hmq mae, aqdui ha tsawrhaqzaq teu ghawqmya pov a lawr, nyir dawq. Aqcawq ghof, yawjeq majeq tsawrhaq 10 ghaq jawrgar, tsawrhaq ghoeq ghaq a lawr, aqdui ha maqgaq tsaq-eu garkawv, aqdui ha taef-aer noeq ngae teu hmq tsaq mir-a laer noeq ngae, nar aqdui ha noeqcaev ngae a lawr, khoer mae yawdoer shaq-eu garkawv. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrhaq 10 ghaq khoer aqdui ha bae maqgaq tsaq-eu beu, hawr ngae maqtsaq-eu beu a lawr. Nar teumirnae yawdoer shaq-eu garkawv pyeuf nya. Aqdui ha tsawrhaq-euq, aqdui ha ghawqmya ghaq-euq, aqjox ma nga, ghawqmya ghaq-euq yawdoer shaq-eu garkawv aer ma. Tsawrhaq aqdui ha tsawrhaq-euq maeqmyaq nar, tsawrhaq bae dawqpae taq mir-a lawr. A lawr, tsawrhaqzaq bae dawqpae taq-eu nae noeqcaev mir-a lawr. Nar teumirnae tsawrhaqzaq teu ghawqmya ghaq a lawr maqgaq tsaq nar, aqdui ha khawf aqyawf ha lof-aer noeqcaev caw ghae mir-a lawr, nyir dawq a lawr. Sheuqghae-eu tsawrhaq yawzif deuq-aq, aqcawq maqya ler-eu khawf, yawtsaq jeq tsergeuf-awr noeqcaev peu mae a lawr. Yanoeqcaev-eu teu aerngae tiqjawr maqtsaq-eu jeq-anr maqngeur. Aerkhawf yawtsaq-eu jeq-anr bae yanoeqcaev-a. Aqdui ha tiq ghaq taef lawr khawf, aqdui ha tiq ghaq taef-aer yanoeqcaev lawr khawf, yawtsaq jeq pyeuf nar aqdui ha khawf yanoeqcaev peuq-a a lawr. Ngar toer ngaeqluf ngae khaq-anr bae ngar mawrlar-eu a lawr, ngar noeqdov lar-eu khoer, aqsawr-eu daefzir nga aernar, Yorsuv a lawr, Yorsuv hawr-eu Gaqlaeq-eu daefzir. Aqyawfnyaf nyiq ghaq a lawr, aqyawf nyiq ghaq taef-aer maqngeur a lawr, khoeq sov haw ir-eu 10 ghaq jawr nga a lawr, Kaqnaq mirtsaq bae. Khoeq sov haw ir-euq tsawrhaq 10 ghaq jawrgar, tsawrhaq yaef ghaq nar aqyawf ha hawmawr nae, aqyawf ha mawr siq-aer nae nga, or laer meuq teu meuq-aq maqdeuv bae coer nga. Tsawrhaq yawhuiq nga, or tsawrhaq yawdui gur nga, kharpyawr khawf yawkhaer huiq yawkhaer gur nga laer lawr. Or maqdeuv maqbaeq ler ghaq, maqbaeq ler luf nga, maqbaeq ler luf nga laer aer nga. Aerkhawf, Yorsuv aqyawf Miqyaer-euq hawkhaeq haw-eu baqda mirnae, aqyawf ghaqler-awr nae a lawr, meuq teu meuq-anr ghaqler-awr nae aqyawf ha za-eu jeq-anr bae hawmawr-euq baqda mirnae, aqyawf ha Morseq bae aernaeq nga, aqdui ha lawq ghaqler mae laer lawr. Nar teugar lafkhoer bae aqdui ha deuv ghaq ngae, aqjeq aergeuf nar, guiqlanq lawr aqnyir deuq lawq, yawdoer shaq-eu garkawv teu hmq bae ghaqler nar, yawdoer muiq-eu guiqlanq khoer hmq aqjeq zaq nga laer, Yawrsuv aqyawf hawtsov taq dzeur nga, hawmawr taq dzeur nga. Aqnyir deuq lawq, aqdui ha ghawqmya pov yawdoer shaq-eu, yawdoer shaq-eu aryamq yanoeq caev ngae, aqcawq maqga tsaq lawr khawf, aqdui ha hawmawr ngae, Miqyaer dawq-anr tsaq nga laer hawmawr ngae, yanoeq caev peuq nga. Nar tmq khawf ngar khawf yawkhav-ir yajawr geuf-eu tiqjeq pyeuf mae. Nar, ngar nar, laer aqcawq tiqjeq paq aerlar nar khawf, arcuiv sharnoeq caw-eu khoer yawkawr nya lawr, ngaq gharduq aer ma aqnyir deuq lawq. Yawqhar yawqha arcuiv aqjox paq nga nuinoeq-anr bae, yawqha nae noeqtaq-euq lof-aer arcuiv yawmuiq muiq-aer maqhawsav nya lawq. Arcuiv yawmuiq muiq-aer maqhawsav nya nar, aqcawq tiqjeq paq aerlar nar, khoer khawf arlawq yurlef-awr nae sharnoeq par sharnoeq caw paq-aer nya ngaq gharduq aer ma. Nar teumirnae, aqdui ha tiqjeq dzaq aernar khoer nar yazif nya lawq. Nar nyiq nar khawf, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geufma laer noeqcaev-eu, yawqha-anr muiq-eu jeq maqngeur-eu, aqcawq-anr muiq-eu jeq noeqcaev-eu lawq. Aqnyir deuq, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf laer aer teu aqshoe ardanq bae ngae arcuiv aer keuv ma lawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu aer khoer nar, ngaq nae yawdzawr geuf khoer nar, yawqha muiq taef maqngeur. Aerkhawf, aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq khoer-anr bae muiq-eu ni lawq. Tiqjeq dzaq aernar khawf, kuirlaf zaqkhav lof-aer khawf dur mae lawq. Aqyawf ha bae yamr naeq-euq, aqyawf ha loq lar ngae, aqyawf ha ghaq baq lar ngae, aqyawf ha shaq-eu jeq tanq ciq tanq ciq tuv lar ngae, ghawqmya pov aqdui ha aryamq khawf yabif, aqdui ha ghawqmya pov pyur khawf yabif lawq. Ngar aqjeq mirnae siqnya nga aernar, ngar Jarlif dzawzaq lawq, Jarlif dzawzaq hawr-eu sanqbof dzawzaq bae ngar sheuqghae khawf-iq lawq, aqnyir deuq lawq, ngar sheuqghae khawf-iq. Nar, sheuqghae khawf-euq khoer ghawqmya ghaq lawq, ghawqmya ghaq yaer paq nga. Ngar sheuqghae dzawluf-eu mirnae lawr, khoeryamq lafkhoer ngar sheuqghae dzawluf mirnae, yaerbof dzaw ngae khaq-anr bae khawf, sheuqghae pardmq teu ya dzaw mirnae lawr. Nar aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq yapyeuf dzaw-a de, aqdui ha cantae tsawrhaq khoer, aqdui ha ya sheuqghanr tsawrhaq khoer ya jawr-a de laer maeqtaq mirnae, ngar khawf mrdzaw-ir ma lawr, ngar khawf mrdzaw-ir. Nar, mrdzaw khoer aryamq lafkhoer bae, aqdui ha aryamq khawf yabif nga aqnyir deuq lawr. Aryamq dawq ngaeqcawq-eu tiqpov nav nar, naqliq arlaf nae khawf ya ngaeqcawq-a lawr aqnyir deuq. Nar, ngaeqcawq-awr gardzaq-awr gawr khoer khawf ya shawq naeq nar, nuima paer-eu jeq khawf aer lawr. Zaqguq khawf par ngeur laer lawr. Nar nuima khawf yawlanr nar, sheuqghae dzaw tsawrhaq khawf pyeufluf mir-aer lawr, sheuqghae dzawluf mir-aer lawr. Nar, ghawqmya jeq lawr aqnyir deuq lawr. Nar, pyur khawf yabif-a siq. Sanqbof dzawzaq hawr yaerbof dzawzaq pyeuf mir-aer lawr nar, sanqbof dzawzaq teu nar teugar yaerdawq khawf nymr nar myaqmyaq ni nar murcoer-euq nmr pyeuf-a. Nar teumirnae, ghawqmya pov aqyawf ha loq-eu aryamq javlar ngae khoer aqdui ha khawf ya cawba naeq-a lawr aqnyir deuq lawr, ya cawba naeq-eu aryamq jav hmr ngae lawr. Nar teumirnae, aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu aer khoer aqdui ha muiqni maqngeur, aqdui ha aqyawf-anr bae myawqkhaer taef khaer khaer-awr nae lawr, aqdui ha mawrdo muiqni aqdui ha taef gharduq maqngeur. Aerkhawf aqyawf aqjox janr nae aqyawf muiqdav lar nga, aqjox janr nae aqyawf ghaq baq-eu tsanr khoer hmq bae ghaqler nya nga laer aqdui ha bawqtov yawkhav ya tov-a aqnyir deuq lawr. Nar, teugar yaerdawq khawf nymr khawf myaqmyaq ni nar saqlaqma lor nga nae lawr aqnyir deuq lawr, aqyuif geuf-awr nae lawr, saqlaqma lor taef maqngeur nga lawr. Aqdirma nar saqlaq lor khawf jawr nar saqlaqma purtir khawf jawr nga. Aerkhawf maeqbawq bif-eu paw nar khawf saqlaqma lor lawr, aqyuif geuf-awr nae nar ghawqmya pov aqyawf nae khawf ur-ir-awr nae dawq ya ngaeqcawq mae lawr. Tiqpov nav nar khawf naqli arlaf keuvni khawf ya ngaeqcawq-eu arpov khawf baw mae lawr. Nar teumirnae, ghawqmya pov aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf ma laer aer ngae tiqjawr yawqha muiqni taef maqngeur lawr. Aqdui ha sheuqghanr luf-eu sheuqghae luf khoerghaq-anr bae aqjeq muiqla laer aqdui ha yawqhaw mawrnya. Nar smr nar, maqmuiq-eu jeq lawr byaerdzae laer noeqcaev-eu, muiqdzaeq-eu jeq zani mrdzaw-awr lavyaf taq-eu maqmuiq-a lawr, maqmuiq-eu jeq byaerdzae-eu lawr, iqbax sarbae ma lawr, tiqpov gui ma siq. Maqmuiq-eu jeq byaerdzae-eu laer noeqcaev-eu, muiqdzaeq-eu, iqbax sarbae ma, muiqdzaeq-eu jeq zani mrdzaw-awr lavyaf taq-euq maqmuiq-eu jeq byaerdzae-eu lawr. Aqdui ha ghawqmya pov maqmuiq-eu jeq khoer hmq lawr, maqmuiq-eu jeq khoer jav mir-a lawr, lawr yawqha ghaq baq-eu tsanr laer aer nga nae lawr, yawqha ghaq baq-eu tsanr jav mir-a lawr. Teu hmq khoer yanoeq caev-eu, maermyaq khoer yanoeq caev nya, byaerdzae ma laer yanoeq caev nya. Nar, lavyaf-eu navmaqtser, gardzaq garkawv khoer hmq, aqdui ghaqbaq khoer hmq, noeqcaev-awr nae yawkawr ma-aer yabyaerdzae nya. Dawrcoeni aernar khawf maqawf-a, aqdui ha ghawqmya khof aqyawf nae jawrlef-awr nae ghawqmya khof saevdzeuf pyeuf-ir taq mirnae, tiqpov taef-aer maqdeuv caev nya. Aryamq yamq zmq ma. Ghawqmya pov, tiqnan lafkhoer bae ghawqmya pov, aqtser pov, aqyar pov khawf byanler paq byaerdzae ma laer yanoeq caev-eu. Nar teumirnae maqmuiq-eu jeq khoer, maqmuiq-eu tsanr ghaqbaq tsanr ghawqmya pov aqdui ha guirdeuv yawkhav yadeuv nya, ghaqler ni. Nar oeq kawv tiqkawv khoer nar aqdui ha daefzir muiqlar parlar, daefzir muiqlar parlar ma laer noeqcaev-eu. Yawqha ghaqbaq-eu dzerdzaq-anr ghaqkhav lar-awr muiqlar parlar ni noeqcaev-eu. Aqsur laer dur mae, aqdui ha ghaqbaq-eu tsanr khoer hmq ghaqkhav larni aqdui ha yanoeq caev nya. Nar, ngaq nar, arpoeq yawkhav-aer yabif-eu jeq noeqcaev-eu. Huiqlar manrlar ni arpoeq yabif mae. Tiqpov nav arpoeq maqbif peuq-eu mirnae, maqmuiq maqpar larni naqler taq-awr nae jawr-eu mae. Arpoeq bif peuq, arpoeq bif peuq aerkhoer, pyurshuir khawf jav mae de, pyurshuir khawf jav. Nar, aryamq, aryamq teu khawf arpoeq baw-a, arpoeq baw-eu aerkhoer, aryamq teu khawf, yawjeq majeq, yawjeq majeq aqdui ha tiqjeq paq par ma laer aer ngae tiqjawr, tiqnan taef-aer tiqyamq lafkhoer taef-aer maqpar nya mya lawq. Nar aqdui ha ghawqmya pov, ghawqmya khof khawf yadawq mya lawq. Tiqjeq paq nar, aqdui ha guiqlanq shar lafkhoer aqdui ha aryamq bae yadawq mya lawq. Nar teumirnae ghawqmya pov aqdui ha aryamq teu maqaer, maqngeur nar khawf arpoeq teu pyur teu khawf maqaer, maqbif peu baqda mirnae khawf ghae mae. Ghawqmya pov ghawqmya kawv pyur bif peuq khawf aryamq khoer maqbif peu. Yawqha yawqha mrmawf-eu jeq jav beu. Yawqha yawqha mrmir jeq, mrmir paq ghae jeq khawf jav beu. Nar teumirnae khoerkawv bae taef aryamq bif bif-aer maqjawr mawf-eu. Toer khawf jav lar mya. Nar teumirnae ghawqmya pov ghawqmya jeq teu arpoeq khoer maqbif peu mirnae maqpar lar maqhuiq dav lar khawf ghaenya nga. Aqyuif nyir deuq, Miqyaer-euq gar ghawqmya pov mr-ir ma laer aer ngae, Miqyaer-euq gar ghawqmya pov mr ma laer aer ngae, maqngeur nar khawf Miqyaer-euq gar ghawqmya pov mrluf ngae, daefzir teu ghawqmya pov yadamq naeq-a. Nar ghawqmya pov dawrcoe aernar, or, kharngeur jeq noeq lar nya, ngaq gharduq aer ma. Ngar arkhof 24 khof yawkaq bae jawrluf mirnae ghawqmya pov aqcawq nae ciqcaev nar tiqjeq dzaq-anr siqjir paw khawf nar khawf, laer aqcawq nae ciqcaev nar, arkhof teu mya khof taef khawf ghawqmya ghaq ghawqmya pov ghawqmya jeq javlar dzeur-eu beu. Nar teumirnae Miqyaer bae daefzir lawrnaeq-eu aer khoer, ghawqmya pov maqnoeq caev peuq lar nya. Ghawqmya pov noeq caev-awr gar nae par noeq khof lar nya siq. Or laer noeq caev-eu teu tsaq mae laf laer teu laer. Nar teugar lafkhoer taef-aer lawq maqma marma lafkhoer taef jawrluf baqda mirnae ghawqmya khof, ghawqmya khof khawf toer ghae nya ni dawq. Tiqpov noeq lar ngae-aq nyiq khof smr khof oeq khof khawf, aqyawf tiqlof-aer taef-aer toer noeq noeq jawrluf-eu, maqma marma-aer maqnoeq caev peuq ni jawr. Nar teumirnae aqsur aer maeq lawq. Maqma marma-aer ghae-eu aryamq lafkhoer teu noeq caev-awr nae laef-ir-eu navmaqtser doer-a laer. Nar teumirnae aryamq par smq ir gar dur nya siq. Nar arpoeq, myavpov aqdui ha arpoeq yabif peuq nya. Nar kov kawv tiqkawv, maqpuq maqmawr khawf-eu jeq noeqcaev-eu, yawqha garkawv khoerjeq yawmuiq-aer maqsiq nya-eu khawf yanoeq caev-eu maqawf-a. Aqdui ha shaq-eu noeqcaev-eu jeq khoer khawf yadanq pu-aq, maqmawr khawf maqnoeq keuv coer-eu jeq khawf yanoeq caev-a. Nar siq nar yawqhar yawqha dawqpaeq maqtaq laer noeqcaev-eu, ghawqmya pov aqdui-anr lavcoeq lar-eu-aq, aqcawq maqngeur-eu yawqha mae. Teu aqdui ha-anr bae lavcoeq lar dzaeqdzaeq-eu khoer saqdaq navmaqtser yawqhar yawqha mae laer aertaq. Nar teumirnae aqdui ha yasheuq ngae maqaer, yanoeq caev ngae maqaer, yawqhar yawqha dawqpaeq maqtaq ni. Armaf armur, Miqyaer-euq gar, Miqyaer yawshaef khanqsaer, ghawqmya dzerdzaq bae yanoeq keuv nae yanoeq caev nae yamr nga laer mawrlar. Nar yaef nar khawf, jacawq-awr jacaq ma laer noeqcaev-eu, canpaq-aer ghae-eu garma-anr nae canbanq-eu gar, jacaq-eu laer jacawq-eu-aq saq duidui-eu gar mae. Teugar lafkhoer bae aertaq khoernar, mrlaeq-awr nae arlawq, gardzaq garkawv shawq-eu aer khoer nar arlawq, jacawq-eu lafkhoer gardzaq garkawv shawq khoer nar yawshaq nga. Yawjeq majeq aqdui ha yanoeq caev-eu gar nar tiqghaq taef maqngeur mirnae, aqdui ha yanoeq caev-eu tsanr nar tiqghaq taef maqngeur mirnae, baqmaf arlawq, baqmur maqngeur nar khawf yawfjir arlawq, maqngeur nar khawf maernmr lafkhoer bae nyiq ghaq smr ghaq laf taf nae yanoeq caev-eu gar pyeuf mirnae, ghawqmya pov noeqcaev laer ghae ngae tiqjawr baqter ya jacawq nya. Maqngeur lawr nar, teugar aertaq lof-aer arlawq nyir deuq lawr, canpaq-aer ghae-eu garma-anr nae arlawq, canbanq-eu gar jacaq-eu laer jacawq-eu-aq shaqdui dui-eu mae laer aer mae lawr. Nar teumirnae aqdui ha nyiq ghaq laf taf nae yanoeq caev-euq gar nar, baqter ya jacawq nya. Maqngeur nar laeqlar ngae tiqjawr, laeqlar-awr nae aqdui ha ngaeqcawq-awr nae gardzaq garkawv shawq ma laer aer ngae, aqyawf ha maqya noeqcaev caw-euq mirnae aqyawf ha khawf maqshawq mawf-a arlawq. Nar aqyawf ha bi shawqba lar nae bi gardzaq garkawv bi shawq lar laer aer khoer nar yawdoer shaq nga. Nar teumirnae yawfjir-euq gar maqngeur nar khawf nyiq ghaq laf taf nae yanoeq caev-eu gar pyeuf lof nar khawf yawmuiq muiq-aer jeqhu baqter ya jacawq nya. Nar ghoeq kawv tiqkawv khoer nar aqcawq-anr taf-eu jeq noeqcaev-eu arlawq, tiqghaq nav noeqcaev-eu khawf arlawq, iqbax sarpaeq ma, tiqghaq nav noeqcaev-euq khoer noeqcaev-euq naeq-aer tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr tafler-eu mae arlawq. Nar ya noeqcaev khoer hmq, ghawqmya kawv aqdui ha tiqghaq taef maqngeur, ghawqmya pov, ghawqmya pov aqcawq gharduq khawf yanoeq caev lar arlawq, maqngeur nar khawf ghawqmya pov yawqha yawfjir-eu gharduq yanoeq caev danlar-eu aryamq jav mir-a lawr. Khoerghaq-euq gharduq noeqcaev ngae tiqjawr, aqdui ha yawqhar yawqha dawqpae maqtaq ni, zalar-eu jeq taef maqnoeq ni. Aerkhawf khoerghaq arnavni mrnya nga, khoerghaq arnavni baeqler nga laer khawf yanoeq dan naeq nga lawr, yanoeq dan naeq-awr nae nar yanoeq caev naeq nga arlawq. Ghawqmya pov ngaq ha-eu arlawq, gar mrcawq deuq-anr bae khawf yanoeq caev naeq-eu aryamq khawf baw mir-a arlawq. Yawqha maqjawr ngae lawr, gar bir ngae aqyawf ha gharduq yanoeq caev dan naeq-eu khawf bawlar mir-a. Aqdui aqyawf ha-anr bae noeqcaev naeq ngae tiqjawr aqdui ha sharni taef maqngeur. Aqyawf ha gar teu hmq yamr ngae baeqler mae laf, ghaqler ngar laf laer khawf ya, ya sharnoeq naeq nya arlawq. Maqngeur nar aqdui ha noeqcaev dan nae aqyawf ha maqbaeq ler lawnmr khawf aqdui ha yawlaeq yawkhaer laeq-eu tiqjeq pyeuf nga arlawq. Nar teumirnae aqyawf ha gharduq khawf yanoeq dan naeq nga arlawq, yanoeq dan naeq nae yanoeq caev-eu garkawv pyeuf nga arlawq. Oke nyir deuq arlawq, nymrcif gharduq teugar nae arsaq saq ma arlawq, nyir deuq arlawq, aryamq khawf jir nga arlawq. Nar teumirnae yawqpov yawq arlawq, yawqjawr yawq khar nar jawr bae par hawcaf lar ma nyir deuq arlawq, khar nar jawr bae maqbi aqjox paq nga. Khar nar jawr khawf bi can tae mawf nya arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, khar nar jawr-eu garkawv khoer nae aqgeujeq garkawv nga aernar, garkawv yawshaq noeqcaev ngae cawba nya-eu tserjeq laer ya nga arlawq. Garkawv yawshaq jeq-anr bae noeqcaev ngae tserjeq aqdui ha-anr bae cawba nya-eu arlawq, dawqjmr dawqtaef. Nar, aqdui ha yawshaq jeq-anr bae yanoeq caev-eu jeq jav mirnae, aqdui ha teu tserjeq-anr khawf hawlar-awr nae tiqkawv lof-aer sharnoeq lar-awr nae tiqkawv lof-aer noeqcaev caw tsaq ngar laf maqtsaq nga laf laer khawf sharnoeq-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar-awq laer khawf kurcawq ma arlawq, nyir deuq arlawq. Oke, tawrmir nymrcif nar teugar nae arsaq saq ma arlawq. Ghawqmya ghaq-eu gharduq arlawq, nyir deuq arlawq, guiqlanq sharcaw naeqlaf laer maqbof nav nga arlawq, nyir deuq arlawq, nymrcif lafkhoer nar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer maqbof nav naeqlaf mirnae khawf, tiqjeq maqghae-a. Aqshoe comment lafmur khawf maqgui nya arlawq, iqbax sarpaeq maqdir arlawq. Aqshoe sanqbof khoer hmq yurdav nar, arcuiv khov yawshaq arlawq, nyir deuq arlawq nar, teumirnae iqbax sarpaeq maqdir arlawq. Dawqcawq puq ma laer khawf bof lef-awr nae nar, aqbar khawf bof lef arlawq, aqbar khawf yurdav naeqlaf arlawq, ghawqmya ghaq aqbar yurdav naeqlaf nae cantae naeqlaf khawf jawr nga arlawq, guiqlanq huiq maqde. Oke. Saqlaq เก่งค่ะ jeq arlawq, guiqlanq huiq ma ขอบคุณมากเลยนะครับ arlawq. Tawrmae nyir deuq arlawq, nymrcif gharduq aqdui ha yawqghaq navluf bae khawf guiqlanq bi sharcaw naeq mawf mir-a arlawq, guiqlanq sharcaw jeq maqjav lawr nar khawf nawq ha nae guiqlanq bi sharcaw ma arlawq. Nawq ha-euq guiqlanq shardawq khawf arlawq loq duidui mir-a nyir deuq arlawq. Ngaq ha nyir deuq khawf nymr jawr-eu saqlaq yawqghaq navluf khawf arlawq, khar noeq dovlar ngae khawf guiqlanq bi sharcaw naeqlaf. Ngaq ha yawqghaq navluf khawf arlawq khar ghaenya-eu lof-aer arlawq, Miqyaer gar mr lof-aer arlawq nar lavcoeq-eu jeq khawf nar shaq-eu aryamq yanoeq caev-eu jeq khawf yawkhav jav nya arlawq, nyir deuq nar teumirnae nawq ha nae khawf guiqlanq sharcaw-eu jeq khawf loq duidui mir-a nyir deuq de arlawq. Yawfjir paw maqaer, arghaq paw maqaer, maeqhu paw maqaer arlawq, aqsurghaq-anr bae noeqmawr nya laer khawf guiqlanq sharcaw naeq nya mae. Aerkhawf nymrcif gharduq nawq ha nae guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq khoernar, Yaerdawq khawqnymr bae arlawq jawrjir-eu yawbui aqkaq lor hawr-eu saflar khoernae yawbui laer jav nyir deuq arlawq. Manr tiqkawv nae ghoe keuvni, manr tiqkawv nae ghoe keuvni nar, ghawqmya nan-aq arlawq nyir deuq lawr yawbui bui ma par ngeur siq arlawq. Nar teu aryamq lafkhoer bae arlawq yaerdawq khawqnymr gar mr cawq deuq tiq ghaq tiq yaerdzaq-anr bae yawqha gar jav arlawq yawqha yanyaef taeq-eu nar, maqawf-a nyir deuq arlawq tsawrhaq ghawqmya ghaq nae jawr paq nga tsawrhaq ghawqmya ghaq par oe-awr nae lawr nar, yawjeq majeq khawqnymr janr-eu deuq arlawq khawqnymr janr-eu deuq nar, nyir deuq ghawqmya nan ghawq par ngeur nar ghawqmya ghaq gharduq yanoeq keuv mirnae gar mr-eu khoer khawf yawkhav saq nga arlawq nar. Teumirnae nawqha nae guiqlanq sharcaw khoer hmq ghawq loq mir-a arlawq. Yawbui oeq nan jav mirnae lawr nar nawqha khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf arlawq bawqtov tov-awr nae arsaq yawmuiq saqnya ni arlawq nar nawqha guiqlanq sharcaw naeqlaf laer khawf kurcawq ma. Nyir deuq arlawq guiqlanq sar nae arsaq saq ma. Ghovshaw ghae nar Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq ha daefzir gharduq myavpov shaq-eu noeqcaev-eu jeq yantanq puq ngae, ngaq ha yawqhar yawqha-eu gharduq dawqpae maqtaq-awr, aerkhawf nawq bae dawqpae taq-awr nae, tsawrhaq ghawqmya ghaq gharduq khawf noeqkeuv-awr, yawqha gharduq taef maqmuiq ni, nawq-eu mirkhanq bae, nawq-eu mirkhanq bae aqjox muiq-awr nae, tsawrhaq aqdui ha dawqpae jawr tsawrhaq bae aqjeq guiqlanq pyeuf nga laer hawmawr nae noeqcaev nyani gharduq cawba naeqlaf. Miqyaer-or, ngaq ha dawrcoeni nae aernar, ghawqmya jeq ngaq ha maqsheuqghae nya siq. Ghawqmya jeq Miqyaer-or, ngaq ha ghaqbaq nya siq. Aerkhawf Miqyaer-or, nawr-aq sheuqghae nya-eu Miqyaer pyeufmae. Nawr-aq guiqlanq yawdzanr myaq-eu Miqyaer pyeufmae. Ngaq ha aqyawf ghaq-anr yawf nawr toeqmaeq naeqlaf-awr nae nawr sheuqghae naeqlaf. Aqyawf ghaq-anr yawf nawr par maeqlanq dav naeqlaf siq. Miqyaer-or, yaerdawq khawqnymr bae yawbui bui ma jav-eu laer ghae-eu khawf Miqyaer-or hae, aqyawf ghaq-anr yawf tiq ghaq saer tiq ghaq gar mr cawq deuq bae khawf noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or, aqyawf ha ghaq doer doer ghaq baq baq-eu aryamq khawf javlar ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawr ghaq pyeufnaeq-awr nae ghaq bilanq naeqlaf siq lawr. Aqyawf ghaq-anr yawf toeqciv-awr nae Miqyaer-or, kar teugar khar yawhaw lof yawqghaq navluf ghaq doer doer-eu aryamq jav-awr ghaq baq baq-eu aryamq jav ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawq nae oe-euq laqkhaq caer-eu nuisar za jeq, nawq nae oe-euq aqyawf ha bae dawq ngaeqghae naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, yawqha toeqciv naeqlaf siq. Nawr aqyawf ha naeq jawr nae ghaq bif mae laer aqyawf ha bae bisiq nya naeqlaf siq lawr. Miqyaer-or, ngaq ha nae kharya sar-eu yawjeq navluf lawrlar naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Oke, arlawq nyir deuq arlawq yawqghaq navluf bae khawf guiqlanq huiqma. Arlawq ardanq bae nae arsaq saq gar garni tiqkawv lof-aer jawrcawq naeqlaf nae dawq ngaeqcawq naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Arlawq nymrcif lafkhoer bae khawf ghawqmya pov ghawqmya dawq khawf ngaeqgaq ngaeqshir lar mir-a. Nyir deuq arlawq ngaeqlaeq tmrlaeq jeq jeq nar khawf iqbax sharpaeq ma. Arlawq nyir deuq nymrcif gharduq teugar nae arsaq saq ma. Yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav. Tsawrtuiq sar nar ngae, miqjeq-anr byae ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poer-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur. Ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoer ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanq ma. jaceuq poeq-eu jeq, nawr ngar nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngar dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqnan luf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawma. Yawqnan luf nae yamawr joer mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq laqkhaq caer mir-a. Arlawq yawqha navluf aqmyanmyan luf jawr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf, tiqkawv lof-aer ghaq cawbif cawbif-aer jawr-eu arlawq nar teumirnae-eu, yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Arlawq nar teumirnae-euq, aqdui-ha tiqghaq tirghaq tiqkawv lof-aer lar-anr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu arlawq. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawma aryamq lafkhoer arlawq teumirnae-euq, aqsurghaq arlawq guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar, awqshoeqba guiqlanq bishar caw-eu jeq khawfni jav mir-a lawr. Arlawq nar, yaerdawq khawqnymr nae guiqlanq bishar caw paq-aer ghae-eu jeq yawbui arlawq dzeurlaf ngae aqma yawbui ghawq jav-euq nga. Aerkhawfni heugar siq jir-euq ngeur nar, jir ler-euq naeq-aer laer ya aer-eu nga arlawq. Saqlaq kurnoeq yawbui aqkaq lor, arlawq, aqkaq khanqgmr, khanqgmr zaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoer cawq arlawq nar teumirnae hawr nae-eu yaerbof yaerdawq khawqnymr baenae dzawjir-euq gar arlawq, dzawjir-euq yawbui laer ya aer nga lawr, dzawjir-euq yawbui laer pawjav tawf aqsiq nar teu lawr laer jav tsaf le nga. Laer lawr, kof shiq yaef ghoeq laer jav tsaf le nga lawr nar teumirnae-euq heupov-aq arlawq, aqsurghaq oe mawf-eu ngeur nar oe-awq arlawq, oe mawf-eu oe-awr nae aerma saqlaq kurnoeq yawbui saqlaq aerma aqdui-euq aqkaq saqlaq khawf maeq nga lawr. Arlawq nar aerkhawfni garmanr kaq gar nae oe-euq tsawrhaq jir jawr mirnae, garmanr kaq gar-eu tsawrhaq khawfni guiqlanq dawqmaeq gar khawfni narhaq le-awq laer kurcawq ma arlawq. Nar teumirnae-euq khanqgmr, khanqgmr zaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoer cawq arlawq, aqkaq lor laer nga lawr lawr, heupov nyiq pov tiqpov nar teumirnae yawqha navluf oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf ler-awq laer kurcawq ma arlawq. Khar ghaenya-eu gar nae laer ya aer nga lawr. Khar ghaenya-eu gar nae ngaq mirkhanq, aqkaqzaq ngaq mirkhanq oe uiqni gharduq laer laedzae luf-eu ma arlawq. Nar teumirnae yawqha navluf-anr bae kurcawq ma mar-iq, yawqha navluf oe-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf ler-awq laer lawr nar hawr nae-eu gar yaerbof-aer mir-a, yaerdawq khawqnymr lafkhoer yaerbof dzawjir-eu yawbui lafkhoer arlawq nar, aqmyav ghaq dzawjir, aqsur ghaq dzawjir arlawq, yawqha yawqha-euq yar dawqsar jawr jir arlawr, oe nae tiqkawv lof-aer laqkhaq caw caer naeq le nya taef-a ma-aer arlawr. Hawr nae ngar maqsar caf siq teumirnae ngar heulof-aer bisiq bigaq aryamq lafkhoer arma hawjeq sar caf ma arlawr. Nar gar bae hawluf-eu yanyir tiq nar maqsar caf-eu siq jawr-eu ngeur nar jir sar caf ghae-awr nae, arma tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu laer kur cawq ma ma-aer arlawr. Nymrcif khawfni aer ma, nymrcif nar tsawrhaq smr jeq garkawv-anr, smr jeq jer, tsawrhaq smr jeq garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar ma ma-aer arlawr nymrcif. ครอบครัว OK, ngar sar caf ghaq dzeur ma ma-aer arlawr. OK, nymrcif gar bae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar maqle-anr minav-aer aqter guiqlanq shar mawf mir-a arlawr. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma Miqyaer ngaq ha nawq-anr nae yawdaef daef-eu gar nawq-euq gaq-eu jeq uvkaq uvlanr naeqlaf-awr nae, ngaq ha lavtanq lavnar-eu jeq-anr bae bibuq ir ni nawr sheuqghae naeqlaf luf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer hae ngaq ha nymrcif heu aryamq keuvni nawr sheuqkeuv naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma de. Nymq-mr ngaq ha tiqkawv lof-aer tiq ghaq tiqgar jawrlaw hawr khawfni, ngaq ha tiqkawv lof-aer jawr lof-aer nawq-eu dawq-anr ghoe-awr nae ghaq ya yurgeuf-eu gar Miqyaer hae nawr ngaq ha-eu ghanrcae jawrle-awr ngaq ha-anr maeqnaeq laf-eu, ngaq ha-anr ghaq bifnaeq laf-eu ghaq nawr pyeufnaeq laf lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. OK, mar-aer nymrcif haeq laer bof nya-eu deuq lawr, bof nya-eu deuq yawqha aqgar jawr nae hawluf le laer bi bof laf mawf nya nymrcif-aq arlawr. Teulof-aer maqbi bof lar myanr myanr lawr nar-aq, ngaeq lar nya teu aqgeu deuq-anr bae jawr tsawrhaq hawluf maqsiq teu-a laer lawr, tov noeq mya ngaq jir ni lawr. Nar teumirnae maqmyanr kaq-anr heulof narhaq pov yawmuiq jeq mya laer noeq-eu ma. Aerma teumirnae nawr aqgar jawr nae hawluf le nymq-mr arlawr, nawmaf pu lor. Maqngeur nar-awq ni nawq-euq ประเทศ lor laer ngaq lawr lawr. Myaqmyaq ni nar ประเทศไทย ลาว hawr nae-euq Myanmar paw jawr deuq hawluf nga lawr arlawr. Aer-awq ni myaqmyaq ni nar ไทย tsawrhaq deuq hawluf, ไทย lafkhoer jawr-eu laer ya aer nga. ไทย lafkhoer jawr-eu aqkaq deuq hawluf nga arlawr. Nar teumirnae mawr ngae jir ni-euq nawmaf aqgar hawluf ma de laer aer naeqlaf mir-aer guiqlanq huiqma lawr arlawr. Nar teumirnae nawr aqgar jawr nae hawluf le laer tiqpov aer gaq lef nya taef-a arlawr. Nar teumirnae-euq ngar jir-euq aqgar jawr nae hawluf nga teu laer yasiq nya paq-aer aer ma. Bof nya-eu ngeur nar lawr, ghawqmya ghaq tov par narhaq mae siq taq ngar maqbof nya nya aer nar laer noeqnoeq par jawr-eu jeq mae. Noeqnoeq jawr taef maqngeur ngaeqngaeq-awq jawr-eu jeq mya arlawr. Jeq mirnae ngaq nar maqbof nya nya toq laer aer le lar-awr ngaq mawr nar. Nar teumirnae-euq jeq maqngeur bof nya-eu nar aer ma lawr, bof nya-eu ngeur nar aqgar jawr nae hawluf le laer tiqpov bof lef-awr nae ngar jir-euq ghaq anr paq-aer tov lof ya aer nga. OK, mar nymrcif tsawrhaq smr jeq garkawv tafler-awr nae aer ma. Tiqkawv lof-aer hawlar ma arlawr. Aqjox nga nar, OK, pardmq heudmq, ngaq pardmq heudmq-anr nae maqdov ir nya nya. Pardmq heudmq-anr nae maqdov ir nya nya ngaq-anr ghawqmya jeq dzawgeuf-eu jeq jav mirnae lawr. Nar ngaeq ngae ghovshaw paq-aer yawawq. Nar khoertaf-aer par muiqdzaeq jeq nar, Kalizaq-euq daefzir garkawv tafler-awr nae mirnae lawr nar, yawzanr ma-aer ngaeqkeuv muiq paq-aer ghae-eu pardmq tiqdmq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae nymrcif nar, dzeurlaf-eu jawr nar, smq pov keuvni yurlaf ma nga lawr lawr. Deuvma kof baenae lawr. Aer-awq ni, arciv jiv kof-awr nae deuvma ngaq-anr bae ghof-ir ma. Lawr, deuvma ngaq-anr baenae aqter haw-awr, ardanq bae gar nae haw-awr aqgeu deuq irkeuv nya paq nga laer haw ma nymrcif. Arlawr nar teumirnae-eu tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu arlawr tsawrhaq smr jeq arlawr tiq ghaq nav heu pardmq hmq baf-awr nae hawcaw luf-eu ni jawr-eu paq arlawr nar teumirnae-eu deuvma ngaq arlawr myavpyawq nar beu 25 lafkhoer, 23 lafkhoer arlawr. OK, haeqgar tiq ghaq bofle dzeur-euq nga. Kaqnaqaq pu-anr bae jawr nae hawluf ma de lawr. Guiqlanq huiqma de. Arce jeq arlawr, Kaqnaqaq-anr bae jawr nae hawluf ma jer arlawr. OK, ma-aer arlawr lawr bofle taef arlawr aqgar jawr nae hawluf le laer lawr. Ma-aer aqgar hawlar ma. Tiqjawr maqya-anr nya taf. Tiq, aqdir Kalizaq aqjox-aer pyeufnya-eu la lawr. Aqdir Kalizaq teu aqjox-aer pyeufnya-eu la laer lawr. Heu hmq-anr baenae garkawv uqdzan-anr bae taef ya aer ngeur nar beu, Kalizaq pyeuflar-eu armyaq khof byanlar-eu laer, meuq nar tiqdeuq nar armyaq khof byanlar maqsiq laer heugar keuvni-euq geuf keuv laf khawf ni jawr-eu paq lawr arlawr. Nar teumirnae-eu Kalizaq pyeufluf-eu, Kalizaq geufluf-eu beugar de arlawr. Haeq gar haw ma nymrcif, aqdir Kalizaq aqjox-aer pyeufnya-eu la laer aer gar arlawr. Tiv, haeq laer taq nga, aqdir Kalizaq aqjox-aer pyeufnya-awr, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr, gardanr maqtsoeq-eu jeq noeq-awr mr-eu garnae aqjox-aer buq-ir nya-eu la. Saflar paw tsawrkhav khavlar-awr, aqdir aqcawq-anr gaq-awr, Miqyaer-euq gar mrni aqjox-aer yaghae-eu la. Haeq gar baenae aqjox-aer yaghae-eu la. Ardanq baelar jeq haeq laer bilar nga lawr. Gardanr maqtsoeq-eu jeq noeq-awr mr-eu garnae jeq, gardanr maqtsoeq-eu jeq noeq-awr nae mr-eu garnae arlawr. Aqdui yawdaef daef ngae, tiqpov aqnav yawdaef daef-eu gar mrluf mya. Gar mr, aqgeu jeq gharduq mr nga aernar, dzaq gharduq, dzaq ghaq nar jeq nga aernar, ghaqnaq zani gharduq ya yuf nga lawr arlawr. Nar aqjeq gharduq yuf nga aernar, gar mr gharduq, heu smr jeq lafkhoer bae jawr mya lawr, aqdui haq lawr arlawr. Aqjeq mir yuf le aernar, gar yawkhav khav ya mr gharduq arlawr. Gar yawkhav khav aqjeq mir ya mr nga nar, ya dzaq gharduq arlawr. Dzaq gharduq jawr nga nar, yawdaef daef ghaqnaq ya naqni gharduq, naq ghaq nar ya mrni gharduq, taeq smr lafkhoer caevluf mya lawr. Haeq gar haw ma, saflar paw tsawrkhav khavlar-awr, aqdir aqcawq-anr gaq-awr, Miqyaer-euq gar mrni aqjox-aer yaghae-eu la arlawr. Nawq-anr nae mr dzaq yuf laer taef maqngeurni, aqjox-aer saflar paw-euq gar jir mrnya la laer aer, teu hmq bae haw-ir ma arlawr. Tiv, tiv, aqdui Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer yawmuiq-aer yasiq nya-eu mae. Aqgaf, aqgaf cirni nizaq, aqgaf cirni nima-anr tsoftsaf-eu lof-aer, aqdui Kali lof-aer durlar ni, durlar nyani, aqdui Kali naeq-aer aqmyanluf yawmuiq paq-aer ya tsoftsaf taq-euq mae. Arlawr hmq nar, Yorhaq sanqbof deuvma 5, 15, Yorhaq sanqbof deuvma 15. Ngar jir hawmawf mya arlawr, yawduirma-aer muiq-eu yaerbof ardov tiqdeuv pyeuf arlawr, aqgaf cirni nizaq, aqgaf cirni nima-anr bae ya tsoftsaf taq-eu gar aer ma. Yorhaq sanqbof arlawr, Yorhaq sanqbof deuvma 15, deuvzaq 5 lafkhoer, awq, ngar maqpan dav naeq nga siq lawr lawr. Nymrcif har ghaenya gar nae yaerbof jir panpan-anr hawhaw ir ma-awr. Deuvzaq 5 lafkhoer, arlawr, Yorhaq sanqbof deuvma 15 deuvzaq 5 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni nima ma. Nawmaf-aq, cirni nizaq deuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-aq, jawr-eu tsawrhaq-aq, arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngar maqjawr nar-aq, nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Haeqgar bae hawlar kar-euq, ngar-aq laer aer-eu gar ghaq nar, Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq pyeuf nga arlawr. Nar teumirnae haeqgar bae nae par-eu lar nga tiqjawr, aqdui cirni nizaq pyeuf nga. Aqgaf cirni nizaq teu, aqgaf cirni nima-anr bae maqtsof tsaf-eu ngeur nar-aq, ngeur-eu nar-aq laer tiqdawq mya lawr, leugar bae arlawr. Aqyawfmaf arsiq maqsiq myaq le nya, arsiq maqsiq le nya, maqdaef nya-eu lof-aer tov aermawf nga lawr. Aqjeq mirnae nar haeqgar tiqghaq-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, ngar maqjawr nar-aq jeq, ngar maqjawr nar nawmaf tiqjeq-iq maqjanr nya jeq arlawr. Nar teumirnae-euq heugar ya aer ngae tiqjawr, aqdui nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu, aqdir aernar-aq tsawrhaq laer ya aer nga, tsawrhaq teu-aq, aer ma, Miqyaer naeq-aer arlawr, Yeqsur Kali naeq-aer maqtsof tsaf-eu ngeur nar, tiqjeq-iq maqjanr nya laer mawf geuf nga arlawr. Hawr nae Miqyaer-anr maqjan dov lawr nae laer paraer ngeur nar, aqyawf ha jir ni-euq Miqyaer nae guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf mir-aer, aqyawf ha jir ni tov daef nya-awr tov jawr nya luf-eu nga. Nar teumirnae-euq haeqgar par ghoflar ma, arlawr, haeqgar gardanr maqtsoeq-eu jeq noeq-awr mr-eu gar nae aqjox buq-ir nya-eu la laer hmq bae yawf le nga lawr te arlawr. Nar hawr nae-eu saflar paw tsawrkhav khavlar-awr aqdui aqcawq-anr gaq-awr Miqyaer-euq gar mrni aqjox-aer yajanr la laer ngae tiqjawr, ardanq baelar-eu jeq nar aqdui Miqyaer naeq-aer ya tsoftsaf laer mawf geuf nga lawr. Yeqsur Kali naeq-aer ya tsoftsaf laer mawf geuf nga. Haeqgar bae nae ngar khawf aqyawf lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, ngar, arciv ya ghofler nga siq lawr. Nawmaf-aq tirni nizaq deuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngar khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-aq, tsawrhaq laer-eu ghaq, aqyawf lafkhoer jawr-eu deuq-anr bae aermawf geuf nga. Iqnan nawr ngar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer jawr-eu aer ma. Haeqgar bae nae hmq jir mawrlar nga, arlawr, aqjeq mawrlar nga aernar-aq, tsawrhaqzaq teu Miqyaer pyeufler-eu laer yawmuiq jeq mr maqngeur nga. Miqyaer pyeufler-eu laer khoerjeq heujeq yamr-eu, heu yajanr-eu teu teu hmq maqngeur nga. Aerkhawf ni haeqgar yaerbof lafhmq-anr bae parhaw ngeur nar, aer ma, maqngeur nar-awq jeq haeqgar par ghoflar ngeur nar, aqdui Kali lof-aer durlar nyani laer lawr pyeufler maqngeur. Durlar nyani, durlar nyani aer khoer-aq, aqyawf-euq shaevdzeuf yawmuiq jeq-anr baenae aqdui yurgeuf-awr aqdui dzawgeuf-awr nae yawmuiq jeq mr gar aermawf geuf nga. Arlawr nar teumirnae-eu Kali yawmuiq jeq taef mr-a. Aqyawf nar teumirnae aqdui aqyawf lof-aer durlar ni aqdui yajanr-eu jeq pyeuf nga. Arlawr nar teumirnae Kalizaq laer teumir kur nga lawr, arlawr aqdui haq-anr baenae arlawr. Ok, nar-aq parhaw ir ngae tiqjawr irtsaf maqsiq de. Parhaw tsaf ghae nar nyiq arlawr. Iqbax noeqdzaw mrdzaw taq-euq aqdui-euq shiqshaq. Iqbax noeqdzaw mrdzaw taq-euq aqdui-euq shiqshaq. Iqmya, myavnuiv murmur-aer irmya. Iqbax noeqdzaw mrdzaw taq-euq aqdui-euq shiqshaq nan-anr nae yataf saef-eu mae. Nan-anr nae yataf saef-eu mae. Yawqnan navluf yawqha khar noeq khar lov-eu lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nuima bi lavshuif-awr, daefzir parlar-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Tiqpov siq, iqbax noeqdzaw mrdzaw taq-euq aqdui-euq shiqshaq nan-anr nae yataf saef-eu mae. Iqbax noeqdzaw mrdzaw taq-euq aqdui-euq shiqshaq tiqpov nar, lavyaeq lavyaeq-aer khawf mr-eu iqbax khawf jav nar tiqpov nar, haer, mrdzeur saw laer khawf ni jav mya lawr aqdui lawr. Iqbax laer aer-eu jeq-aq aer ma, aqjeq nga nar aqdui noeq-eu jeq, aqdui ngaeq-eu jeq, aqdui mrdov tardov lef-eu jeq, aqgeu jeq Miqyaer-anr ghawqshaq shaq-aer ghae ler ni mrluf noeqluf-eu jeq, Miqyaer-anr ghawqshaq shaq-aer ghae ler ni ngaeqluf-eu jeq, Miqyaer-anr ghawqshaq shaq-aer ghae ler ni mrluf-eu jeq, haeq teudeuq-anr bae iqbax laer kur nga arlawr. Nar teumirnae-eu taipaw aernar, arcuiv maqjeq gar dur nya nga beu arlawr. บาปคือสิ่งที่เราพูด สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราพูด แล้วก็สิ่งที่เราทำให้พระเจ้าเสียใจ laer tov lof-aer aer nga arlawr. Nar teumirnae-eu dawqleu dawq iqbax laer aer-eu hmq bae yawduir ma-aer dawqtsuif puirnaeq nya-eu tiqdawq pyeuf mya lawr ngaq gharduq. Nar teumirnae iqbax noeqdzaw mrdzaw taq-euq, mrdzaw noeqdzaw taq-euq teu hmq bae yawf le nga. Teumirnae-euq aqdui tiqpov-aq nar, or, lavyaeq lavyaeq-aer teu maqtsaq-a laer siqnya khawf ni mr-eu iqbax jav mya lawr. Nar, iqtiq hmq nar beu haer, ngar beu iqbax mr sawq mya laer lawr. Yawjeq majeq nuinoeq ngar jeq yawkawr mae lawr lawr. Nuinoeq heu ngar jeq yawduir ma-aer kawr nya. Tiqhaeq taer-awq ni maqmuiq jeq, tiqhaeq taer-awq ni khoerghaq-anr bae heu laer noeq her jeq lawr. Teulof-awq ni javlar nya nar teumirnae noeqdzaw mrdzaw taq-euq mirnae nga khoer. Aqdui noeqdzaw mrdzaw taq-euq mirnae nga nar teumirnae-euq arlawr. Aqdui nae noeqdzaw mrdzaw taq teu nan-anr nae, nan-anr nae Tiq khof lafkhoer maqngeur, nyiq khof lafkhoer maqngeur, nanr nae jeq lawr, nanr nae yataf saef-eu mae. Nanr nae yataf saef-eu mae. Aqdui sharnoeq-awr sher, aqdui tiqjeqpaq iqbax noeq ngae, tiqjeqpaq iqbax ngaeq ngae, tiqjeqpaq iqbax mr ngae, Yeqsur Kali tiqpov tawv laer bi taf gar durler maqngeur nya laf. Awq lawr nar teumirnae-euq aqdui ngaeq-aer iqbax mr ngeur nar, Yeqsur Kali bae ngaeq-aer ngaeq-aer taf-eu lof-aer tov durler nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar aqdui nanr nae tafsaef-awq. Awq lawr, nanr nae tafsaef-awq. Teu aqjox-aer tafsaef nya nga aernar, aqdui yanr-eu, aqdui laejae-eu gar nae jir paq ir-euq nga lawr. Awq lawr nar teumirnae-eu, nanr nae tiqnan sair tiqnan yabi byov ir-a laer mawf geuf nga, yataf saef-a laer aer-eu teu nar, yabi byov ir-a laer mawf geuf nga lawr. Nar teumirnae aqdui nae noeqdzaw mrdzaw taq-euq deuq teu, tiqnan sair tiqnan byov ir ni Yeqsur Kali lafkhoer yataf saef lar nga. Awq lawr nar teumirnae tiqpov nav noeqdzaw taq-euq mirnae, ngaeqdzaw taq-euq mirnae, tiqpov nav yawqha tiqjeq maqnoeq-awq ni gardzer jawr tsawrhaq-anr bae ngaeqdeuq shawr. Awq lawr, tiqjeq maqjawr-awq ni gardzer jawr tsawrhaq-anr bae lavdeuq shawr. Lawr lawr maqjanr laer noeq khawf ni aer ma. Aer khoernar aqdui mrdzaw taq mirnae nga. Awq lawr nar teumirnae nanr nae, nanr nae Yeqsur Kali lafkhoer yataf saef lar-eu mae. Awq lawr, yawqnan navluf yawqha khar noeq khar lov lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Lormav sanqbof lafkhoer deuvma 12 deuvyaq 2 lafkhoer nga tiqpov hawma ma-aer. Lormav sanqbof deuvma 12-awr, deuvma 12 deuvzaq 2 de laer aertaq nga lawr. Nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Nawmaf mirtsaqzaq daef lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nawmaf-euq nuima bi lavshuif-awr nae daefzir parlar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, awq lawr, haegar Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer, khoernar jeq aqdui mirtsaqzaq daef-eu lof-aer maqdaef ni, aqyawf nae nuima bi lavshuif-eu aermawf geuf nar bu, Miqyaer nae nuima bi lavshuif-eu, nanr nae Miqyaer nae nuima bi lavshuif-eu heugar par ghofler ngeur nar, nanr nae Yeqsur Kali lafkhoer aqdui nae noeqdzaw mrdzaw taq iqbax khoer bi tafsaef-eu gar mawf geuf nga. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq siqnya lar-awr, tiqnan saq-aer tiqnan aqdui iqbax teu bi tafsaef-eu nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq nga laer siqnya lar nga. Uqshoe aer ma lawr nga, iqbax laer aer ngeur nar, dawq ngaeq-eu, noeq-eu, mr-eu shar-eu, Miqyaer nuima maqtsaq ni dovlar-eu jeq-anr baenae aermawf geuf nga. Arlawr, haeq khoerdeuq byov-ir ni gharduq, arlawr, khoerdeuq byov-ir-eu ngeur nar, aqjeq mirnae iqbax mr-a, arlawr, aqjeq mirnae iqbax mr-a laer aer-eu nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr baenae maqsiq lar nya-eu mirnae, arlawr, aqjox ghae-awr nae Miqyaer maqsaq lar, Miqyaer maqnoeq saq-a, Miqyaer nuima maqtsawv-a, arlawr, tiqdeuq nar lavyaef lavyaef mr-eu nar bo haeq khoer nga lawr, arlawr, Miqyaer nuima tsaq gar nae siqnya, Miqyaer nuima tsaq jeq siqnya khawfni lavyaef lavyaef mr-ir-eu khawfni jav nga lawr, arlawr, nar teumirnae bi tafsaef ngeur nar, arlawr, maqngeur nar, aqyawf nae nuima bi lavshuif ngeur nar, aqdui aqyawf nuima tsaq-eu jeq siqnya lar-awr, yawmuiq jeq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-anr jeq siqnya lar taef-a. Nar teumirnae, nawr ngar yawdaef daef-eu tiqnan sair tiqnan Yeqsur Kali lafkhoer tsawrshuif yapyeuf lar nga lawr, arlawr, nar teumirnae, haegar parhaw tsaq-aer maqsiq, arlawr. Ok, nymrpov-aq, awqshoe tiqjir mae-awr, nyiq jir smr. Smr ngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr ghoeghoe-aer yadaef-eu mae. Aqdui tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu uqmov yadaef-eu mae. Miqyaer guiqlanq yawdzanr uqmov yadaef mae. Miqyaer guiqlanq yawdzanr-anr ghoeghoe-aer yadaef-eu mae. Aqjeq ghoe yadaef mae laer par nar, jaqnan bawpar ya ghofler ngeur nar, aqdui nae noeqdzaw mrdzaw taq-euq iqbax khoer, lawr, heulof maqngeur. Maqngeur nar, gar par ya ghofler ngeur nar, aqdui Kalizaq aqjox-aer pyeuf, aqdir Kalizaq aqjox-aer pyeufnya la laer aer ngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoeghoe-aer yadaef-eu mae. Aqdui tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov yadaef-eu mae. Lormav sanqbof deuvma 6 deuvzaq 14 hawr nae Tirtuv sanqbof deuvma 2 deuvzaq 12 lafkhoer toeqmaeq naeq taq-a. Nar teumirnae, parya haw ngeur nar, yawqhmq nar hawpaw hawpaq dur nya-awr nymrcif-awr, Lormav sanqbof lafkhoer-anr ngar gar hmq jir ni-eu, aerkhawf deuvma 6 lafkhoer, deuvzaq 14 lafkhoer-anr-a. Deuvzaq 14-a lawr. Nawmaf zanrdawq-euq uqmov maqpar jawr-aer, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawr-eu mirnae, iqbax nawq-anr maqpar uvlanr luf-eu mae. Nawmaf zanrdawq-euq uqmov maqpar jawr-aer, zanrdawq uqmov maqpar jawr-aer, guiqlanq yawdzanr-euq uqmov jawr-eu mirnae, zanrdawq, zanrdawq aer ngae tiqjawr, heulof yageuf-a laer lawr, heulof yajanr-a, heulof-aer yaghae-a laer lawr, haeq teudeuq-eu lafkhoer maqpar jawr nga dui ha, khoerlof yapyeuf-a laer khoer hmq lafkhoer maqpar jawr nga. Aerkhawf ni aqjeq lafkhoer jawr nga nar, guiqlanq yawdzanr-euq lafkhoer, guiqlanq yawdzanr laer keuv ngae tiqjawr maqgeur gar za-euq guiqlanq-anr baenae aermawf geuf nga. Khoernar, aqdui nymq-mr yawawq laer siqlar ni aerkeuv nya-eu tiqjeq nar beu, kakhof-eu jeq nga lawr, guiqlanq yawdzanr. Nar teu aqdui nae mr-eu baqdanae za-euq maqngeur nga lawr, kakhof-eu jeq. Teumirnae guiqlanq yawdzanr laer lmq kur nga. Hawr nae nan-anr nae yawdaef daef garkhawf ni aqdui guiqlanq yawdzanr za luf-eu mya lawr. Heugar nae buq-ir ni, heugar nae buq-ir ni, Miqyaer guiqlanq bif-eu teu nga guiqlanq yawdzanr lawr. Nar teumirnae aqdui Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoeghoe-aer yadaef, guiqlanq yawdzanr ghoeghoe-aer yadaef nga. Aqyawf yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer yadaef nga laer aermawf geuf nga lawr, yawawq laer aernar lawr. Nar teumirnae-euq aqdui tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoeghoe-aer yadaef mae. Aqyawf guiqlanq yawdzanr ghoeghoe-aer yadaef-eu mae. Aqyawf yawmuiq jeq-anr bae ghoeghoe-aer yadaef-eu mae. Hawr nae aqdir Kalizaq aqjox-aer pyeufnya-eu la? Teu smr jeq jav nga lawr. Tiq nar beu aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur aqle laer yawmuiq-aer yasiq nya-eu mae. Kali lafkhoer aqsur aqle laer yasiq nya-eu mae. Yawawq laer ngar Miqyaer-euq zaq ma. Kali-euq lafkhoer aqsur aqle laer yasiq nya. Ghaqkhav-eu Kalizaq, yawqha, ghaqkhav-eu Kalizaq Miqyaer aqsur ghaq laer siqnya-awr nae, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur aqle laer siqnya-eu mirnae ghaqkhav mae. Ngar khoernya mirnae ghaqkhav maqngeur, ngar yaerbof myavni noeqtaq nya mirnae ghaqkhav-eu, ngar yaerbof dzawgor-eu mirnae saflar paw ghaqkhav ma laer maqaer nya nga. Aqgeujeq nae aernya nga aernar, nawr hawr nae Miqyaer-anr bae ir nga laer mawrlar nga lawr gar bae nae, Miqyaer aqsur ghaq laer siqnya-eu tsawrhaq hawr nae yawqha teu Miqyaer-euq lafkhoer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya mirnae ghaqkhav nga arlawr. Teumirnae iqnan nawr yamawr luf-eu tsawrhaq teu arlawr, yaerbof dzawgor, yaerbof dzawgor aer bof yaerbof ghawqmya khof dzawr-eu aer ma lawr. Maqngeur nar, yaerbof teu aqmar nuinoeq noeqtaq-eu yaw nya, yaerbof ardov jir armyaq noeqtaq nya maqsiq lawr. Teubaqda barnae aqyawf ghaqkhav nga laer tiqjir dzaq-anr nar aernya-eu paq lawr arlawr. Aerkhawf ni dawqtawvluf maqaer nya nga laer hmq bae mawflaf nga. Nar teumirnae ardanq bae jeq aer ma, aqdir Kalizaq aqjox pyeuf nya-eu la laer ngeur nar, aqdui Kali-euq lafkhoer aqsur aqle laer aqte yasiq nya nga. Awr nae nyiq jeq tiqjeq nar, iqbax noeqdzaw mrdzaw taq-euq aqdui-euq shiqshaq nan-anr nae yataq saef nga arlawr. Nar teumirnae noeqdzaw mrdzaw taq-euq khoer-aq ngeur nga arlawr. Shiq lafkhoer kuiqle-awr nae daefle-euq lawr arlawr, iqbax-euq aryoeq-anr nae daefle-euq khoer. Aerkhawf ni aqdui aer ma, nan-anr nae guiqlanq yawdzanr baqda barnae-eu aqyawf lafkhoer aer ma, yataf saef nya nga arlawq, nan-anr nae yataf saef lar nga arlawq. Ok, hawr nae smr nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoeghoe-aer yadaef-eu mae. Aqdui aqyawf lafkhoer yadaef nga, aqyawf nae ghawqshaq gaq-eu, aqyawf nae yawmuiq jeq bifnaeq-eu lafkhoer yadaef-eu nga arlawq. Nar taqmirnae heu smr jeq jav nga dui, Kalizaq aqjox-aer, aqdir Kalizaq aqjox-aer pyeufnya la nar heu smr jeq dzaq-anr baenae aerkeuv taq nga arlawq nymrcif. Nar teumirnae-euq haeqgar tiq hmq par jav nga siq. Tsawrhaq smr jeq jawr-eu mae. Shiqshaq paw-euq tsawrhaq, saflar paw-euq tsawrhaq, hawr nae shiqshaq paw pyawq-eu tsawrhaq. Tiqpov tiq, tiqpov siq de. Tsawrhaq heu smr jeq jawr mae. Shiqshaq paw-euq tsawrhaq, saflar paw-euq tsawrhaq, hawr nae shiqshaq paw pyawq-eu tsawrhaq arlawq. Yaerbof aqter paw maqma, 1 Gawrliqtu deuvma 2 baenae anr nga arlawq. 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 14. Deuvzaq 14-awr, aerkhawf, Miqyaer-euq saflar-anr taf-eu deuq-anr maqdaef pov-eu tsawrhaq-aq, maqha geuf nya-a. Khoerdeuq-aq, aqyawf-euq gharduq aqdzawq argan-euq dawq lof-aer pyeuf-awr, aqyawfmaf garkawv heudeuq-anr maqghof shaw nya-a arlawq. Aqjeq mirnae aernar-aq, saflar paw tserpav birpav nya-eu tsawrhaq taef-aer heudeuq-anr ghovshaw nya-eu mae. Heu nar tiqjeq dzaq-anr paer-anr nar, yawshawr saflar-euq lafkhoer bartirsaq mr-eu tsawrhaq-anr baenae aermawf geuf nga arlawq. Shiqshaq paw-euq tsawrhaq, saflar paw-euq tsawrhaq, hmq bae aqte aer maqma arlawq. Shiqshaq paw-euq tsawrhaq aer ngae tiqjawr, nan-anr nae shiqshaq aqjeq bifnaeq laf nga maqngeur nar, shiqshaq aqjeq ya jav nga, ya hawrjeq nga laer taef-aer lawr, laejae-eu gar keuvni aermawf-eu nga arlawq. Heu tiqjeq dzaq-anr paer-anr nar beu yaerbof lafkhoer nar, mirtsaqzaq laer paer keuv ngae maqngeur nar, shiqshaq paw laer keuv ngae, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr bae aermawf geuf nga arlawq. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq baenae aermawf geuf nga. Hawr nae saflar paw-euq tsawrhaq laer paer ngae tiqjawr, khoer hmq naeq-aer beugar nga lawr. Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq laer aermawf geuf nga lawr. Hawr nae shiqshaq paw pyawq-eu tsawrhaq laer par jawr nga deugar bae. Shiqshaq paw pyawq-eu tsawrhaq ngeur nar beu, khoerpaw taer pyawq taer laejae-euq lawr. Maqgeuf nga laer lawr. Aqdui mawrhaw taef-aq nymq-mr nymq-mr myaqlar luf-eu laer-aq, aqgeu jeq nga nar, tiqjeq yanr maqtawq nga. Tiqjeq yanr maqtawq laer tiqdeuq nar jawr mae lawr. Nymq-mr arjeq myaqlar luf laer nga yaqnyir deuq. Tiqjeq yanr maqtawq mirnae khaqngeur jeq-anr tanq nya ma ngar beu laer lawr. Gawr ir nar heujeq-anr tanq, gar ir nar heujeq-anr tanq. Nymq-mr arjeq yamawr laer-a lawr, yamawr laer-a nar, teu, tov lof par ghae ngeur nar beu shiqshaq paw nae haw ngeur nar lawr. Ur, ngeur ngar ngeur laer aerpaq-aer awqni durler-a de. Ngeur ngar ngeur teu beu laer, Miqyaer khawf, Miqyaer khawf muiq ngar-iq, khawf muiq ngar-iq laer aerpaq-aer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqyawf ha uqduq tanq tanq-aer, janr heulof tanq nar heulof ya jer, heumawr tanq nar heulof ghae-a jer laer maqsiq lawr. Guiqlanq bif-a jer laer lawr. Teujeq-eu baenae jav mirnae, teumirnae khoerjeq-eu Miqyaer khoerjeq muiq-eu mirnae lawr. Yawqjeq navluf-eu Miqyaer yawmuiq mae laer lawr aermawf geuf nga khoer. Maqngeur nar tiqjeq nar tiqjeq-anr maqjan laer aer-eu khoer, khoer yawqjeq navluf-anr baenae aqyawf maqjan laer aer lawr hawr khawfni aqyawf dawqpae dawqpur khoerlof mae laer aermawf geuf lawr nga khoer. Nar teumirnae shiqshaq paw taer pyawq-eu lof daef-awr lof taer daef-awq. Yawqha nuima nuikhanr shirni khar noeq har lof lar lof-aer daef-eu lawr. Teujeq-anr baenae khawfni anr-aer nga lawr nar, maqngeur nar yawqghaq yawq yawqjeq yawq laer noeqdov lar mya lof nga. Heu navni noeqdov-a mya shiqshaq paw pyawq-eu laer aer-eu tsawrhaq lawr. Nar teumirnae aqgar yaerbof heudeuq-anr bae par-euq lafma-eu sheuqba. Iqnan lawr, heugar yaqnyir hawluf-eu tiqdeuq nar aerma yawshawr saflar-eu garkawv teunav nav laer maqnoeq maqngeur nar maqdaef caw-eu maqgaq haw-eu maqngeur nar maqgaq mawf-eu tsawrhaq khawfni jawr paq lawr arlawr. Aerkhawfni haeqgar yaerbof lafkhoer aertaq nga, aqyawf Miqyaer-euq saflar-euq lafkhoer, saflar-anr taf-eu deuq-anr maqdaef pov-eu tsawrhaq maqhageuf nya. Yawshawr saflar-euq lafkhoer maqdaef pov-eu tsawrhaq, iqnan haeqgar baenae Miqyaer-euq saflar laer aer ngae tiqjawr iqnan zmq-eu tiqdawq nar beu, yawshawr saflar laer tiqdawq zmq ma lawr arlawr. Aer nar yawsanr Miqyaer laer tov zmq ma lawr dui ha lawr arlawr. Miqyaer-euq saflar-euq, Miqyaer-euq saflar-anr taf-eu deuq-anr maqdaef pov-eu tsawrhaq-aq, aermawf-eu nar, aqdui daefpov daefpar-eu laer tiqjeq jav ngeur nar beu, ircuf shawr-eu laer tiqjeq jav mya lawr arlawr. Aerkhawfni yaerbof lafkhoer tiq hmq par nga, yawshawr saflar-eu lafkhoer bartirsaq mr-eu, yawshawr saflar-eu lafkhoer daefpov daefpar-eu laer tiqdawq-anr nga gar bae. Par hawtsaf ma aqjox ghae laf laer lawr khoerdeuq, taf-eu saflar, saflar-anr maqdaef pov-eu tsawrhaq-aq, maqhageuf nya-a, arlawr maqhageuf nya. Khoerdeuq-aq, aqyawf-euq gharduq aqdzawq arganq dawq lof-aer pyeuf-eu mae. Haeqgar baenae dawq hmq baenae ir ma. Aqdui gaqhaw khawf jawr maqgaqhaw khawf jawr taef-awr, dawqbav bav-eu, dawqbav bav-eu guiqlanq shardawq, dawqbav bav-eu dawq ngaeq-eu, haeqgar baenae nga lawr. Aqyawf-euq gharduq aerma haeqgar khoerdeuq-aq, yawshawr saflar lafkhoer bartirsaq maqmr-eu deuq gharduq aermawf-eu le arlawr. Aqyawf-euq gharduq-aq, aqdzawq arganq-euq dawq lof-aer pyeuf mae. Aqjeq mirnae nga nar, baf tor mirnae lawr. Heulof ngaeq maqsiq, heulof ngaeq maqsiq laer tor-eu mirnae nar tiq hmq par ir ngeur nar, aqyawfmaf garkawv heudeuq-anr maqghov shaw nya-a, maqghov shaw nya. Teumirnae ngar lawnmr teunav nav laer maqngaeq shaw nya nya siq-aer lawr, yawshawr saflar garkawv aerkhawf ni, aerma iqnan parhaw ngeur nar, aerma dawqbav bav-eu lafshawq teu, aerma yawshawr saflar lafkhoer bartirsaq mr-eu, yawshawr saflar lafkhoer daefpov daefpar-eu gar lafkhoer anr nga arlawr. Aqsur ghaq maqkaq, yawshawr saflar lafkhoer daefpov daefpar-eu nar, dawqbav bav-eu lafshawq za nga arlawr. Nar hawr nae yaerdawq khawf nymr jir yawqjawr navluf zmqluf-eu jeq pyeuf ma arlawr. Aqjeq mirnae aernar, saflar paw tserpav birpav nya-eu tsawrhaq taef-aer heudeuq-anr ghovshaw nya-eu mae. Saflar paw tserpav birpav nya-eu deuq taef-aer ghovshaw nya-eu mae. Teumirnae aermawf geuf nar beu, saflar paw nawr ngar bartirsaq mr-euq ngeur nar, dawq teu aerma hangeur jeq laer dawqbav bav-eu lafshawq arlawr, dawqtsuif puir-eu lafshawq, dawqbav bav-euq dawqtsuif puir-eu lafshawq zataq-euq tsawrhaq jeq jawr nga arlawr. Nar teumirnae teu hmq nar aqgeujeq laer parya aer keuv nga nar, yawqha taef jawr ngae Miqyaer nae guiqlanq shar-eu dawq khawfni pyeuf arlawr. Nar teumirnae ngar heunav maqtser ghovshaw nya-eu ngeur nar arlawr, ngaeqshaw nya mawf mya heunav maqtser arlawr. Nar teumirnae ngaq-anr ghovshaw-eu jeq arlawr, nymrcif ya-aer ngae tiqjawr aerma, aqdui dawqbav bav lafshawq teu nar Miqyaer naeq-aer, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcaw-eu, Miqyaer naeq-aer ส่วนตัว ngaeqcaw-eu aerma, nar tiqjeq paq-aer ngeur nar beu, aerma dawqbav bav lafshawq teu dawqtsuif puir-eu lafshawq za-eu tsawrhaq laer paq jawr nga. Nar teumirnae, ur ha ngeur gar tov tov-ir ngeur nar awqshoe ba-aer lof-aer, aqdzawq argan-euq dawq nga teu-a laer bi haw nga arlawr. Nar teumirnae yawqha taef jawr ngae guiqlanq sharlor-euq teu, ok arlawr. Nar teumirnae maqngeur nar ghovshaw nya-eu deuq naeq-aer jawr ngae laer ya aer nga arlawr. Ghovshaw nya-eu deuq naeq-aer jawr ngae, yawjeq maqjeq yaerdawq khawf nymr yawqjawr navluf zmqluf ma. Nar heu garkawv tafler-awr nae nar, heulof-aer ghovshaw-awr nae aerma ngaq ha zmqluf ma. Nar teumirnae hangeur gar baqbar tov tov can nar beu khoerjir, jawq nga nawr-a, argan nga nawr-a laer bi aer paq-awr nae duqler nga arlawr. Nar teumirnae aerkhawf tiqnan sair tiqnan ghovshaw larni Miqyaer panmaeq laeqluf arlawr. Nar teumirnae haeqgar parhaw ma arlawr. Nymrcif heumyav nae nar-aq, heugar hmq nar-aq, arsaq saq-aer ma gar khaqnav jawq-anr bae parlar tsaf taef-a ma-aer arlawr. Irtsaf irtsaf-aer lawr lawr. Nymrcif nar-aq, aqdir Kalizaq aqjox-aer pyeufnya la laer hmq bae naq tawq ma tiq hmq taef arlawr. Teumirnae aqdui tiqnan sair tiqnan, aqyawf tiqgar taef maqjawr ni ngar Kalizaq armyav khof pyeuflaf le laer maqngeur. Ngar Yeqsur Kali lafkhoer narni siqduq lar-eu nya laer aer hmq gardanr tsoeq, hmq aqyaer huiq nga arlawr. Nar teumirnae aqdui yalae dzae taef-a arlawr. Aqdui yalae dzae, aqdui yataf saef, arlawr aqdui guiqlanq yawdzanr uqmov yajawr nya lar, arlawr nar teumirnae nymrcif, arlawr aqdir Kalizaq pyeuf nya ni-aq, heu heumyavni ghaq yurgeuf maqma, arlawr nar tsawrhaq smr jeq par jav-eu nar, shiqshaq jir paw-eu tsawrhaq jawr, arlawr, nawr shiqshaq maqngeur-aq nae nar, lawr, shiqshaq jir pir-eu daefluf nga lawr, aerkhawf ni smr jeq dzaq-anr jawr-a laer aermawf-eu nga lawr. Shiqshaq-eu tsawrhaq, saflar tsawrhaq, saflar paw-eu tsawrhaq hawr nae, saflar shiqshaq paw pyawq-eu tsawrhaq laer heumyavni paraer keuv maqma, arlawr nymrcif. Ok, nymrcif lawnmr-aq heumyav nar, naqtawq ma, arlawr yawqmir yawf parlar tsaf maqma-aer, sheuqba aqgar jawr nae hawluf le laer aerle-eu tsawrhaq jir jawr nga laer dur maqnga, arlawr. Heumyav ghaq jawr nga ma-aer, arlawr aqgar jawr nae hawluf laer nar, อยู่ประจวบและรับชมอยู่ครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ jaer-a lawr. ขอบคุณมากค่ะ Aqkawq laer mae-awr. Ok, อยู่ประจวบ jaer lawr, ประจวบ โอ้โห สุดยอดมาก ขอบคุณมากนะคะ guiqlanq huiqma de. อยู่บ้านขาแยง ขาแยง iqbax sarpyaeq ma. Hawr yawr ขาแยงเหรอ โอ้ ขอโทษด้วย ตำบลเทิดไทย อ๋อ Ok, ตำบลเทิดไทย baenae jawrni hawluf maqjer, arlawr, guiqlanq huiqma de. Lav mirkhanq jawr nae, Lav mirkhanq-anr jawr nae hawluf ma de, jaer-a lawr. Naqjoq pu-anr jawr nae hawluf ma, jaer-a lawr. Aqyawf-anr ngae mir laftuiv paf-eu gar nae, aqjav laftuiv khoer gheu caev lef laer aer mae lawr, khoer-aq nga, arlawr aqdir nar ngaq nyir, jaer-a lawr, ngaq nyir, aqyawf 20 maqbyan lar nya siq, arlawr nar teumirnae-eu, iqbax ya sarpyaeq nga, arlawr. Mar-iq, arlawr guiqlanq huiqma, arlawr jawr mae siq-or. Maqpar jawr-euq jeq nga, arlawr nymrcif guiqlanq bi, jeuqnan jeuqnan-aer guiqlanq bi sar caw-eu jeq maqjav de, arlawr nar teu, tiqjeq zaq nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paw nga lawr, or garkawv maqjav nga laer paq-aer lawr. Ok. Aerkhawf ngar jav mir-a, arlawr yaerdawq khawqnymr-eu gharduq nar teumirnae-eu, yawbui awqshar danqbae ngae aerlar-eu lof-aer, heugar nae nar, saflar kurnoeq yawbui, arlawr, khanqgmr zaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoer cawq-eu yawbui, arlawr, nar hawr nae-euq, yaerbof dzawrjir-eu yawbui, arlawr, warti, khaqnav siq-anr bae warti kof shiq yaef ghoeq laer jav, arlawr nar teumirnae, oe-awq laer kurcawq mawf mya, arlawr, ghawqmya nan lafkhoer-aq aer ma, tiqdaev ni Miqyaer-euq dawq ya narhaq taef-a, arlawr. รับชมอยู่ประเทศไอร์แลนด์ใต้ jaer lawr, โห ไอร์แลนด์ใต้ aqkaqzaq ngaq mirkhanq siq mirkhanq taef maqpar jawr nga de, arlawr, ไอร์แลนด์ใต้ baenae, ไอร์แลนด์ใต้ laer kur-a laq, ไอร์แลนด์ใต้ arlawr. Ok, guiqlanq huiqma, arlawr nar nymrcif heu, heumya yawbui heu gharduq guiqlanq bi sar caw mawf mya, arlawr. Mar-aer, aqgar jawrluf hawr khawfni noeqkawv nae guiqlanq sar caw naeqlaf, arlawr, gar yalae hmq-eu, or, teu yawbui buima, yaerdawq khawqnymr kharjav-eu gar nae, yawduir ma-aer huiq-eu yawbui buima tiq hmq pyeuf mae lawr, jeq mirnae ngar nar nyiq hmq smr hmq gheu gawf laf taq-anr nae, tiqkawv lof-aer jav-eu lafkhoer aer ma, ghawqmya jeq laeqhmq jeq jav nya, arlawr, nar teumirnae-euq laeqhmq gharduq, arlawr, hawr nae, แน่นอน arlawr, yawduq bawni lavtsoeq lar-eu jeq jav ganq mae, arlawr, khoer, Miqyaer sheuqghae taef-a, arlawr, yawqkhof navluf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma, arlawr, aqyawf yawshaef khanqsaer dovlar luf-ur, arlawr, nar heukhof jir-eu aqyawf laf lafkhoer anaeq ma, arlawr, teumirnae yawqha navluf noeqkeuv-awr nae guiqlanq shar caw naeqlaf de, arlawr. Ok, yufkhav mar de jer, arlawr, yufkhav mar de jer, Miqyaer bosav jer, arlawr, yufkhav mar de jer de. Teumirnae yawqha navluf bi yufkhav-aer ma mar-iq, arlawr, guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma, tiqkawv lof-aer noeqkeuv nae guiqlanq shar kar-eu, arlawr. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, guiqlanq huiqma de, ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma yamq lafkhoer, Miqyaer nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae sheuqnaeq laf luf mir guiqlanq huiqma. Ngaq ha Kalizaq armyanni pyeuflaf le, armyanni geuflaf le laer maqngeur. Ngaq ha aqdir Kalizaq pyeufni-aq, Miqyaer-or tiq, ngaq ha nawq-eu lafkhoer aqsur aqli laer yawqha bisiq nya lar naeqlaf-awr, hawr nae, nan-anr nae ngaq ha nae noeqdzaw mrdzaw taq-eu iqbax-euq lafkhoer daefdzaw taq-euq jeq-anr mae. Nan-anr nae nawq lafkhoer tafsaef lar nyani hawr nae, aqmyanluf nawq-eu guiqlanq yawdzanr uqmov daefnya ni nawr cawba naeqlaf. Ngaq ha heu smr jeq lafkhoer tiqnan saer tiqnan nawq-eu lafkhoer ghaqlar, nawq-eu lafkhoer huiqlar manrlar ni nawr cawba naeqlaf siq lawr. Teumirnae nymrcaev yar lafkhoer Miqyaer ngaq ha aqyawf aqyawf khoertav guiqlanq yawdzanr parbi keuv naeqlaf. Ngaq ha noeqkeuv mya yaerdawq khawf nymr lafkhoer dzeurlaf-euq yawbui ghawqmyani jav-eu khawfni, ngaq ha parya jav tsaf ghae siq. Khoer-aq, Miqyaer hae ngaq ha saflar kurnoeq-eu yawbui, khanqgmq zaqnyiq aqkaq Kalizaq ghoercaw hawr nae dzawjir-euq yawbui buima heudeuq-aq, Miqyaer-or hae nawr ngaq ha maeqter ir-awr nae lavtsoeq larluf-eu jeq-anr baenae nawr yurdzae naeqlaf-awr, hawteq hawpir naeqlaf-awr, deuvpir naeqlaf. Nymrcif ngaq ha nawq-anr baenae noeqkeuv-awr nae, nawq laf lafkhoer anaeq ma yawkhof navluf haeq heu lafkhoer ngaq ha Aqkaqzaq tiqkawv lof-aer uiqle-eu yawbui pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq yawshaef khanqsaer dovlarni ngaq ha Aqkaqzaq-eu ghanrcae nawq-anr hawmawr nyani Miqyaer nawr jawrnae cawba naeq siq lawr. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha nawq lafkhoer anaeq ma de yawbui heudeuq nawr ngaeqghae danteq naeqlaf, nawr laeqhmq naeqlaf, ghaq bif naeqlaf. Miqyaer-or hae ngaq ha gar jawrluf-eu aqyuif aqnyir, gar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf tiqghaq nav jawrshar maqdov nuinoeq shaq-a. Khanqlanr Miqyaer hae maqyuf khavler muiq-eu dawqtawvluf, aqgeu jeq narluf, aqgeu jeq pyeufluf, aqgeu jeq shaqluf maqkaq, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae saqlaq nuisar of luf-ur, lavfav taqler luf-ur, Miqyaer hae ngaq ha Yahweh Yirle pyeuf-eu Miqyaer nawr ngaq ha-anr baenae laeqhmq naeqlaf mae laer jan ma. Yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq, yawmuiq muiqdzaeq-eu jeq dovlarni aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer nawq-anr khargaq-eu tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae ngaq ha yawqghaq nav khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda Miqyaer hae ngaq ha yawqjeq navluf muiqdzaeq dzaeq-eu jeq ngaq ha-anr baenae nawr parbif naeqlaf siq lawr. Teumirnae nymrcif yar lafkhoer ngaq ha yawqghaq navluf yaqyuf khaq-awr nawq lafkhoer ngaq ha ghaqnaq za-awr nae, nawq-anr nae yawdaef daef gar khawfni Miqyaer nawr ngaeqghae pardan teq naeqlaf siq. Teumirnae ngaq ha yawqghaq nav khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr parbi keuv lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq, aqmeq. Ok, ma-iq nymrcif yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de. Arlawr yawqha navluf Miqyaer guiqlanq yawdzanr keuvluf-ur. Arlawr heugar naeq nar, arlawr yawqha navluf ghaqnaq naq ir kar-eu arlawr. Ok, haleluya, aqmeq jaer lawr. Miqyaer bosav jaer lawr. Miqyaer bosav luf de arlawr. Miqyaer bosav yawqha navluf uqcif yawmuiq arlawr. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf za le laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir zar cawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur.